Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungana fitua so le vai aso. Usi mai alau whaafafonga, telefon mai Samoa ya so taitasi, ua au mai amo oe ona o le langlango mai a le talofa voucher. O te fiafia e toi whaatalofa e lo tātou o tino, o le neo tātou mafuta le whae ungo le nei vai aso, ia usi mai a le whaafonga. E to limas fultoru tangata nalo sanga e fia tautua, i to finga whaamasino o le whaamasino o whanua masuafa. O leo sa uni le suenga e sa ili ai ila tau e tau veina ia tofi whaamasino, o se tasi o whaamasino nga siri o na tāua le tino. E peo na su e ai mata upu i whanua whaaleanga nuu whaapea suafa matai, o nuu maainga. Wa whaailoa ele ofisa siri o mtanga aluenga o whaamasino nga, Par whaafuaina mata uputo whaamasinonga le sunga papalii John Taimelelangi Afele. E fitus fultolu talo sanga na tu inatu. Ina ua whaasara lau awanoa o whaamasino o lea whaamasinonga. Ai limas fultolu o le awhaia i eile whiriwhiringa mōni whaamasino se to ono. O le isi luas fulu o talo sanga ua whaalia ele ofisa sili. Ua le talia o ne le au sianga vaa o lo o mana o mia le tū la fono. Mō tangata e tatau o na whaia i eile whiriwhiringa o ni whaamasino. O le whaamasinonga o whanua maswafa. O fuafua a mai ala suenga mo le to limas fultolu ua whiriwhiria. O na whaatino leo le isi la asanga. O whaatalanoanga po interview. O whaatalanoanga i o le a whaamautu wai le whaai unga mulimuli. E whaia le komisio ngā luenga a lea whaamasinonga. O le komisio fo i leo le a whaia le whaai unga le whaatumu uma o avanoa e ono o whaamasino. Pele ai. E peo na si le fia. E lei mamau te le atu na pasi ai e le pāle mene. Le si tanga o whaamanianga tau tutongi o whaamasino. O le whaamasinonga o whanua maswafa. O se si tanga ua leina tutusai tutongi o ila tau o ngā lulue. O whaamasino lea whaamasinonga ma whaamasino. O lo ngā lulue le whaamasinonga o sori ngā tū la fono. Na paure e se esenga o lo iai. Wa na o whaamasino le whaamasinonga o sori ngā tū la fono. O lo o maua whaamanianga o ta vale. E wha o ngai so uma. O le tuana i riva masina na whaatino e ngā ruenga le fausia leo le se whalea o ngā fau. Mo le aonga tūlanga lua le fio anga o sā matau. O le ua wha uru whale mau musale ngā ruenga. Ma ua uru whale fo i ei whanau o le nuu mo le wha o ngaina. Au tau a mata le kuata muli muli whalea o onga o le neitau sanga. Se ngā ruenga na whaalia se sui o le komiti o le aonga tūlanga lua.
na amata I la fonga matai o le nuu mawhana ua lea onga tūlanga lua, lea na amata lafo o le tausanga lua o lua tasi. O le wha moe moe o ia la fonga e wha o ngai le whalea onga tuai, a wai le iai se fuafuanga e fausia se whalea onga fau. Peita ina alu lea fuafuanga o iei se whina ngalo, e wha tino lo le fausia o se whalea onga, e pe o na tari le porkalame fisoa swani le malo I apani, I se foa I tupe tolu se lau iwa sfuru iwa afe ta la. Wha o popo iei ma la fonga le nuu mata mwhale o lea onga tūlanga lua, ma wha tino ai loa le ngā ruenga I le tau, e sidia I le valu se lau afe ta la. O amato la fonga na fai, e tai lima ta la I le masina ale matai sa wo'o, mai lava I le lua afe lua sultasi, na amata I le nei, le aonga o le nei la fonga, ma o le wha moe moe o le la fonga lea, e feso soani le whale aonga tuai, a o tu le whale aonga tuai. E le aise wha moe moe o le la fonga lea, e whai aise whale aonga fo. O a singa na sia I le ngā luenga, e tau ainga, e maiso e kalesia, o vasenga taitasi ma tausanga o e saa o tawina I le lau mua I ni wapai. Tama whanau o manuia lo lato soifua, ma au na iso se mea I tu e fia o le laulangi. O leana o mai maasia ma tongi mai le maa. O na maua I leo le se lau fast furu fa afe, lima se lau valuono. Fatasi ai ma le tausala online, sa whaia I le nei nu. A mata ma whaia I ni wapai. E lua se lau afe, lua se fulu iwa afe. Lima se lau iwa fulu tala ma le valu susene. A tu fatasi o na maua leolo na o whainga I pe ono whata oto atu I le amatanga. Valu se lau tolu fulu ma le lua afe. Fa se lau valuono. Ma le lima sfulu lua sene. O lono winga, a tau tu se tau whainga, o le tupe mai a Japani e tolu se lau ono sfulu afe, o le tupe mai le malo, le poloketi iwa sfulu valu afe, tolu se lau ma le iwa fitu sfulu lua sene, o le tupe a toa sa ili, e pa ia I au whainga luenga, sunga I whawhenga inga le nei nuu, e mai se fwoi o ana tama whanau o tamama tina o le nuu, o tama whanau I atunua mau, fatasi ai mai e mātou te le a inga. Au whapenau na alo lofa mai ma fesoso ani mai. E toru se lau fitus fur mal whaafe, se lau fitus fur male ono ta la, male valu se furu sene. O le tupe atoa sa whao ngā ina I le ngā luenga le nei. E valu se lau luas fur tolu afe. Iwa se lau furu whata la, male fitus furu valu sene. Ato ese mai la le tupe whaonga mai le tupe maua. O le tupe lea tutoe o le ngā ruenga e valu afe lima se lau fitu tasi. Ma le fitu sufa sene. Ma o lea tupe o loo whaanganga e fesosoani mo le autufunga ai maiso lo lato ngapa tia patasi ai ma le tau a aonga le nuu o lo fai ma au te fola atu e le aise ai ta lafu o le nei ngā ruenga. O le sui o le malo I apani e whamautu I lutatu o tano, le li ampasa o senta Keisuke, na whai masui o le malo e tu ina atu na ngā ruenga I le pule, ma le komiti o le aonga tūlanga lua sa matau. O le minstau a aonga maanga nuu, na whai masui o le malo, e whawhitei o le anga le o le malo e maise le lango o le nuu o sa matau, I le fausia o le ngā ruenga. O le umsain o le ngā ruenga na awai ma le fionga I le ao le malo, le fionga le tamba ainga, tui mele li whano wa le toa sua lau vire lua. Po iei nei se marienga o whamau tui lumo o le whamsinonga mawurunga le atunu e whai aise sua lau pulenga. I le vale o le lo iolo o tula I e whina le tangi o se su, mo se taui e whase lau lima se furu afe whaasanga lea, ini te mai tai leo e tonu. O ia manu o le malolo o tua ia do lato loka se se o se tamai tai, ono le teletonunga o ia lea o la pi. O le vai o suneina ua toe amataria ngā ruenga le whamsinonga mawurunga, na vala a waile tangi o le su,
A Katerina ua talia talo sanga Maria Toilolo Engelani le satele. Fa sanga i le loia siri le malolo tua ia, e a vea masui o le minstao leo leo. Ma leo leo tama itai e to tolu o pere i sopo, sai sirita tufunga, mahana ni a lene. O le vala unga lea na faa ilo ai luma o le faa msinonga ilo ia ai tu a wai. Wa iai se fetu na inga ina ia avele mata upo e soala upule, e sa ili ai se marienga po se settlement. O lea soala upulenga i se marienga e taunu iai, o lea tau la muai le loia silia le malo. O vaenga faa penei pe ao iai se mata upo tau faa msinonga i se su. A le taria le tu o lo tangi se ofo tau tupe, po se isi lava tau i mai tu o lo faa sanga iai le su. E to i ulava le mata upo e su e le faa msinonga, e au mai ai se faa i unga. O le au sia le taunu unga le whainga pālota le Territorio America Samoa, e peona sa faa ngā solo le asadua le vāia sunei. Le whiriwhiringa leo se tofi kovana ma le lutena kovana, mo le isi paia inga fau e whātau sanga. O mafua le tūlanga ona ua le maua e panga tei to lua sui sa tau vā mo ia tofinga, le 5% o le au whainga o pālota, e te tau ona maua ai le manu malo. O ila ua na umia ia tofinga, le kovana ia le manu pele timaunga, ma le lutena kovana ia la apui tala wenga ele asalo ale, na tūlanga lua ele au whainga o pālota na o la maua, e toru awhe ono se lau ono sfuru, po le toru sfuru ono tesi ma le lua pasene. O sui te uva o pula ali iniko la o pula, ma pulu ai junior, na tūlanga mua i pālota na o la maua, e wha awhe lua se lau valu sfuru wha, po le wha sfuru lua tesi ma le wha pasene, tūlanga tolu ai sui te uva, o vai tau tolu tālia i au rualo, ma mai whau Dr. Mary tau whatee, e lua awhe se lau ono sfuru iwa pālota na o la maua, po le lua sfuru tasi, tesi ma le wha pasene. E se furu awhe se lau se furu tolu, le au whainga atoa o pālota na whaia le whiriwhiringa o se kovana, ma se lutena kovana. O le le au sia lao pasene e mana o mia, e aloa i aini sui e manu malo e tau veina ia tu finga mawalunga, e taita ia le whainga malo tu tuila ma manua, wa to whaile aso se furuiva le masina le neo November, e to e whaia ai le pālota, leo le ana o sui tau vana tūlanga mua ma tūlanga lua pālota no lato maua, e whaia i ai lea whiriwhiringa. O sui ia le kovana ia le manu peleti maunga, ma le kovana lutena, o la apui tala wenga ele asalo ale. Ma le panga na tūlanga mua pālota no la maua, o pula ali ini ko lao pula, ma pulu ai junior. O le whainga whiriwhiringa fo ia Amerika Samoa le neiva yaso, na to e whiriwhiri ai le fionga i le whatatua ia au mua amata, e le tofi whaipule o Amerika Samoa, i le Conkeresi i Washingtone. O le pālota fo i lea i le asadua na to e sa i di ai, ni tofi whaipule o le maoto sui, po le fono whaitu la fono, a tutuila ma manua. Wa whai loa whala wa i tele ai nei nea whio lo tātu utunu e se au neji polo o tamai tai Australia. I le wha moe whaia nia lātu tālonga i lo tātu utunu ma le au neji polo a Samoa. O le au neji polo a Australia le Diamond Donnell Wallam, o le atau nu i le sarua le vaya sa fau. Ma wha ngā solo aia na polo kalame o lo ngāru rue whaatasi ai le asosi neji polo le tanu, wha pele asosi neji polo a Australia. Stasi o ia polo kalame o le whaia leo ni wha lawi loa, e una i ai alo tama i tai o le atunu e wha o ngā tā alonga, e mawai le malosi male soifua maloloina. E toru aso le ai ai le atunu le au ne tipolo, e peo na wha ilo ai le Palestine o le asosio le tā alonga i Australia, o se fianga tere le au le Wallam, le sauni malanga mai e mafuta ma fitu whai, ma tama i tai o le atunu o lolo tolo toi, i le atina eina o le tā alonga i Samoa. O wha ilo ai se wha saralonga, o nofo sauni fo i le Palestine, wha pea le asosi neti polo a Samoa, e wha wheiloa i le au malanga, le au neti polo a Australia. Manuia le whai ungo le vai aso, E si lia mala se laufale o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mō whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunuu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi atua i le cash power wha pēr le pili o le vai iso o se taimi. Anga i loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mō lo a inga i Samoa. Mō risi whaamatulanga vala o mai le olua tasi o Valu tolu tolu, lua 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 tolu, po le info@pacific40.com.
Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kas futialu. Awal suia ngila wa ule kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Bevela a. Fa felo ima fa talo fa tu lava mal fa lolo le fa fanga tapa ile tantu tenu ile nei fu vanga le fiafi ya mal tamo lunga yo fa manga wenga sanga patia mal tantu tenu mai la vila songa fua ya si tantu wa lia mai le nei aso frele valu November lua on fa tele lo fa malanga le yo le tua ya ile na pule fa so ile ola mal so fu le tantu tenu fai na tantu to ya le nei aso le fia male manuia ya male fa tini o le tantu por klame male tu Radio Samoa se fululima iva tolu amo ile nei fu vanga le aso froile fai na fa fong le tantu mo tunu e se fa pongo le te fa sala la wina o tantu tala mai Samoa ya pe on ile tu le to fa tanga vai tipi o tanga vai mole tu fa te si o tantu tala pe on fa fonga ile aso ngafua ya si ia pa ia le fa ngole ni vai aso na so froile moli e toile fa te tele ya ma le fa malo le to fa tanga vai tipi o tanga vai Malo fo ile tu fa te si o tantu tala mo le fa fonga le tantu tinu le ngata ya te ronei so se pito nu ma so se state nu sila nei fa pena Australia America ya ma so se tinu o le nei la lolangi o lo fa pena na maua mai ele tantu pon kalame ta pule lo mal malo si mai le tu e ta ia tu elo tu so fua ngata fo lo se mata wala le tano valu le tano so fua ole a mafai ona te moaisation fa poponga ya o tantu tala na mai Samoa ma le tautua le tantu au whingarenga. Fa wheloi me whaatalo whal pa ia lasilasi o le tantu atinu ma ua ma le tantu por kalame ma lo le soifua maruia ma lo fo le tauatai ma lo fo le wha ma lo si wha mngarenga ia pe ona ye tantu le niva yaso vi ia le lofo le tua ile ma lo si fa penana mau le tantu atinu ue wha awa wai pea wha mngarenga a maise ia ona ia tantu whanau ia o onga leo o tau lunga ile nei fo ia so froile manatu ye nei whanau lo whianga i masu suenga ia po suenga o le nei fo i tausanga ia anga le leile atua ia wha pinau na wha manatu ia ma wha mano sia o natu mafufau ia wane whianga i fo i masuenga o le whai unga o le nei tausanga ia maua se ai ia mona i matua mo le whai unga o le nei tausanga afa pe fo i le tawai ia lo fina ngalo le tamu whainga whanau ia tau pule leola ma le malosi tu upe ia ile upu finau tu upe ia ile upu fa malosi ina ia fa pena ia ona toe maua sa isi ai mana ia mo tatu le tausanga fau ia ona se mai folo le tatu por clame fa pena na fa taia ma fa malo atu foi ia le fiongi ali atawa savea le ulua ia li el helton lavea ia fa tese foi me se uso ia Isaac Paunga male tanto por club nganga i fo favor le tanto tiru le la uta lunga la tua ia la fo bo ka mai o ka fa o fa ku mai ngai uso oi eva mo ka fa yo relax so lo ma fo ele ne ia fi ma ka ku ngama o lo ia lo va ve o le fa o le malam yo ele kai la fiaf yo wale ki lo ma nga var fiku ia ka ku ngama o lo ia lo o fa le ka le valu peli a far fiku ngia sforile la ko ia ka sol mena nga le wa ta lunga fa mga luenga ia ke mi fu ia kelinga a feangi o ta faonga mai vai vanga ia fa uma fu fa mga luenga o nei fu ia so forile tatu por kalame nei foi vanga ne fiafi fa talo fa mo ele na wa tu tau da fa mga luenga le nei so forile ma lo nga luen ma lo fo on sai ma lo fo le fia mo ele le ia le fia mo lunga le 20 io a fia mo pe king or so fangua ia e umangi makua e mafakia fa ore le kokongia lo fale le kokongia la ka vale le kokongia lo la pawa le kokongia la vai ia le kokongia mai si kama ki va vera le kele me wanga wa ai kokongia so fangua ia lenga tulanga na pe ona ele fa ngone vai aso mar tua ale Radio Samoa se fululima iva tolu amo pe ona li tanto por klabe ia ole wa tula bali tanto tebile watile ne ia fiafi se fulu ono minute o tel fitu se le mamoli atu mo ole tulanga o talo le tau malangata i falo le tanto se nu ka lena fanga faiva report mal officer vai tau ia ona fanga solo fulu le tanto por klabe musika so fi fulu mo manava ngoluenga mai si ta fonga mai vai vanga le tanto mo tunu ona nei fo ias Friday
Talo tambo tatou le so valo ia mai ia ma awira mai tu ina mai ro fisa vai tai u kilani fanga solo ia ia fufuanga fa ungol riva yaso langi le lei ia le talo tambo tatou le so no sone le la se fruiva minute te fitu le tai au mo maliatu le lus fru minute te ai le tu le fitu le fefio le so langi le lei le talo tau mai la le tai au fanga solo be le boli se va inga fo le nau le talo le tambo tatou le fiafi aso ante au se fulu malaiva fa mawina ia lona se fulu male fitu tikiriro na mafuni fana se fulu male lua lona malumu tatou va ai fo le matango fio tulanga le talo le tau ile aso ante au fanga solo tu le aso sa se fulu malaiva aso iva ia pe ona ia ia le talo le tau mo tatou se fulu iva tikiri lona vivela fu foina se fulu male lua lona malu langi le leifo le tulanga le tau mo tatou se ia pa ia fo ile aso nga fu se fulu ono se fulu lona malu pe ona ia le talo le tau mo tatou le so Sauni sa whainga malanga mole tantu tenu o Samunda ile nei fo fa unga yaso fa mawina fo ile langi le leo le tulanga le tau mo sa mo tu mau pelo na vela ile tolu se fulu tikeri luas football fitu lona mawalalo pe ona fa mawina ile fa unga le nei yaso ngata I falo le tantu tenu ile tu fa pena no avele upenga ia pe fa ngoka ia kama fo le flaunta ia pe avela wa fo ile lau ofe ia ponar ko inga fango ka kelele ia fa sila tu o ke fango ka maulu langa ngalo ke va ke o lava lau banga va maulu waku fa penga o nga popo wangi o SFE yonga fa le kongoile fa ngole ne va yaso au kilani fa mawina se fulu valu minute te ai le tu la fitu suar ngata fale mo au kilani mo malia tu fitu minute te valu ile po ananei o le nofanga o le hunga fa mawina tasil minute ta sumare tasili ta o suar ngata fale mo mali el fitu minute ta sumare tasili po ana nei fa nga solo atu le nofanga o le hunga manu kau het se le fa mawina luas fulu minute te fulu ya fitu minute ta sumare tasili mo mali el ngata fale fa pena fa ngata fale muri vai pinchi fa mawina ile se fulu iva minute te fulu ta suar ngata fale mo mali atu se fulu minute te ai le tu na se fulu ile po anane kalena al fainga faiva ya pe ona ya ile langi le leo le so ta yao aso sa so nga fo mala so lu it's a beautiful pineapple ya le tulango ile kalena al fainga faiva mo tatu no winga fe se vai ngalo e fofu ke lo ke fango kai ye te lamai ia ma avela ofe avela upenga lai kelere ioi vanga na ai ese se ku ainga lamanga ke ma fau ai ia va ai lu sa ngale bungi ke wa lima ikua ile nai tu ainga lama ole a e sauni ai oi a fa te tai uma le lama lo kamo Peter Stowers le fo wa mafuta melini fia filunga ole tanto YouTube channel po feze makafanga oi vai vang ai pira maro pira fatalo fa kule ngaru kengi le wa matano mai tala na tama ngate fale bota tole ni vai nga ole afiafi E o fanga manu I ululu o la au awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. O le sola le faleata. E ei le mau e whaapea ina uantu malo le tupu o whamuina. Ona whiaina I lea o lana whanau o fonti wa afsuanga malo lanto fine o samana uru. Tā whainga tā ona mautonu tu muampo ai tonu e tupu. Ona ua fia tupu umalawa lanto, whai mai o le mafuanga lea o le whaalanginga, o le tupu fia le whamuina. O fonti la santango au I a whaleanta o le tua masanga. Na tau le taua, ai pā mai le tala ua tuumuri ese whaleanta e leo awa I le taua. O I na whaase sei na I fili o fonti. O le mea na tupu whaapea na o na mei tasi e se lava o whaleata.
Ae na whaate ia ina ua toe whaafua sei o na liliu mai faleata. Ma whaato I lalo uma fili o fonti. Ma manu malo ai fonti le taua ma wapsuanga ma sa malau. O le tonga fiti le a faleata e mawai le muangana le nei. O le sola faleata. E na o na moua tu lava. Ai toi liliu wave mai. O pue whaamatala ai. Se wha moe moe e whaana tinati lo na taunu unga. Ai olo o afifi ai fo'i ma le winga mataala ma ia mataalia. Whautu antu il tantu au talavou. Lea ua tātou malo il tālonga mua. Ai awane ingalo e iai le mea e tā ua o le sola al faleata. Tātou I whawalunga ai tei ua toe li liu mai le au talavou le la whaato I lalo tātou I le sue ngā siampini. Pe whaapea fo'i. Pe a whai o fuafua se malanga. Mai tawantu wau tau mawhatia o no lea o le a malanga le tamā o le a inga I fafo. Ai ia loto telefo I o le tina e le umi fo. Se o le sola lava le faleata na una mo watu lava to e taliu wave mai. O le sola faleata. Manuia lau fasonga Samoa. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. O le vetua o lele ma le vetuta I ala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika I Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti a manoa o lo o tutoe awa lai te whaatuai ai lesi tala nei loa lo walo kala au mai I le olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I Mangele whaapea manrua o le vainga o sosingasngase pe amana o mia e whaatino e fo I matupui pui o le whanau witi o tupui pui lo COVID sfuluiva mo I latou e sfuluan tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoa e whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I Mangele I taftafane o le McDonald. A Manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Avia maua sosa, Omega Ka, Ianga Loi Moa, Omega Ka, Tabale Taumo Fie, Omega Ka, Fili Mai Loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka, Umalole Casey le Omega Ka. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga I Samoa whapea le malanga mai I Samoa I New Zealand ei. A whea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road I Marurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Radio Samoa. Taslima iwa tolu amo. Tawalunga le tautua ia se uso ia asiava tuipea Antonio mo le tufa tasia a mesio le whaaloina o le tātou porkalabe le nape o nei le vanga le fiafio le maufa Samoa moni ia ma le tawalunga ai o lana tautua le nia so freile ia se ia ulia fo ile aso ngafua nga ile aso freile le aso asau la fa pena no te yesi so no fa popongo le tātou porkalabe le na muanga ngana ia po maufa Samoa moni male tautua Radio Samoa se fulurima iwa tolu a mofa tai tu sunga a siava ia mo tu fantasia o le tātou porkalame ia misi o le tautua fai pea mo le whaafonga mai o le tātou tinu tāua telena ia tātou porkalame ia misi la mfui tātou ia mo nai alo mo nai whanau sa soifua mo lane I to tonu le neia tunu po Australia po Amerika tāua telena malamlamo nai whanau ia ilea mau whaasa mo moni ia po lea langa upu ma lea langa upu ia e mwhailauna e malamlama ma e silfia I le tautua Radio Samoa Sfulima Iwa tolu a mo seisio na whapoponga o le mwhane whaafonga lea songa fuora vai aso asau Ina wa tulai bada tātou taimi luas fuloro minute o telefitu se kaskako pesi wa mai o le dewa ngana fiafio e fiavia ia po e whanua noa e se sing sa ve ualo file mu le ngia so for right
Kako ole happy ya. Aso falai le lawa ye kako. Tuponga matango fio waino manisi no fatunga mota tuli nefo vanga la fia fita walunga tole tautua le tofa siava tuipea atonio ya wala fole tanto por kalabelena pe ona yele ne vanga la fia fi male tautua al radio Samoa se fululima iva tolu amo wa forfitu tala la reina mo emol family ngana sfana mo la so fu pe fa pe le solo birthday ya ne vala meli ta uli tanto lina no matala tu le tolu fitu tanslima iva tolu fitu tanslima iva tolu fanga me foi lungo le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel ya mese le tanto email le on air at radio Samoa da ko da say mawale le family ngana sfana mo la so fu ya ile nei foi ya so freile male tutua al radio Samoa se fulima iva tolu amo family ngana sfana mo la so fu tala tanto lina mo ole ni fia fitalofa malanga le talofa Galofa sau. So ifua manuia tama. Alo na due nge ya. Ma lo foi le tap tapai. Ya to panga o sio wakari o le msio nungia. O le so wa longa so vadu nge yo novema. Ya le wa ko ye longa luz furu lua kausanga. Luz furfa kausanga. Ya alfangia ele kua ya maua pe leola mare malosi ai mai se kiu ke manga ruenga o lo fianga yai ide aso mare aso ya o mako fa mangianga ngai
avaku i le haso whaangau o sia mahakama i nge yata pa Afrika i kele sau manguia ngā ruenga o koe o nge ya fifi Whaptaita mā, manuia fo le aswhanau se walo, whasoi foia. Talofa. Kalofa. Sauna mai. Yo, papai mo le amoa. Soi mfua manuia, vai. Ya, me tini ga pa o leno fakua. Yo, kusaka fakul mele, ma kwa ipao al mele. Oh, ya, ki o pa o pe ga iso pe todo. O se sengalanga o kaua. Ya. E paua o ere kupele ako. Ara o kama e paua ele sele. Oye, que na waka. No, mai. Ya. Ya pa bongi ako na spaga o lo kurentona deo. Vanessa bawatai lo ledesi. Vanessa ya ole aso wa ko yele se pulu o ko saka. Ya vi ia daga leiba le lo fole tua. Wa ru ba ye ka saka kele. Ko aga le oga uskai o bakua. Ya ai tiri ai ko aga fau fe au pa o pa bugiaga bodiaku bo o la fige ya ro fale tua mo ko fa popo ki sia so skede bolo wola ga ia ka ko wola ai pe ba pa futa de tua ya oro fa ga ba ku yo so ya le lava ya ba tora o ba ku sai ba lo bata. Yeah, if I see the arrow far pale, one man stand, nobody can beat me. Oh, my boy, no, Bautai. Ala tu vai, Bautai ala mai. Ale boia. Talava. Talava, sunga sau. Sai fu manuia, la wo fionga, doctor. Fa mongia kwa la panga o si o kamanga, vai puanga, vai mai, vai pua. Yeah. Le leilanga ki piko o le sikul mangor ka ko kumaro ngala me tiro ngai ke manguia la pangia le kualo soi fu inga mo pelo soi fu manguia sabu avo no mai ole o ke viria ku yo o le o papea vai o ngeile le ko foi se be foi le kai fox e o ki ngari le mo le poli el pape foi ele malo tipianga me mo kwala ke ai wale le sai alo vatu takta fela staimi ya maria ne fiavi fa soi foi talova malanga le talova talova sai fu manuia Paro po dong sai pero usornya siap ma makoke ko kalame tai lava ya ole aspa po yo re kingao kamaiki ya ba ko ipa mo ngai ya ide ina ko ole ainga yo ngafi sau nga ko ai longa buas fu lima kausanga ole fa ko e mangaku ya me pone de ngai wo ka ko ngei mo kede nga fa bo woi anga o a working out ka mai ki o ka penga lau ako e ku le motorway ya mo ia ko era spanga o ya inga ya mo pede o sai male lo mo pia mama spanga yo sau o le finge de o finge de o ia la eu o finger cut ya e vai por o cara de Okay, so ala vatu manuia da viavi talava malamaria talava Talava sau sai fu manuia ya aftaila mo le manoa ya via la vale tu ni yaso de to ni si o alun fa na ni ainga au lia la tausanga le fa no atu le lina o leni lemi a to non lo su mo fa tausanga ia le tu ni yaso tele e wa to foi mai sai Australia ma futa mai a polo martina ya ap mai se foi o sala martina ya epi ia nga to foi le io le lilo miskau le aro leo sa morta li fa fo martina ya wi tai le tu wa uri ni tau sanga lu su testa usanga lo soifua ila vo fai lang ni le fo lang lo kwen pan tau si mai oi ia mana tu la vo le atri
al mātou talo, ia sanga whapopo pēle tua ni siaso. Mai se foi a onga lo ia i Tairi University. Ia whamanuia na i uru tau mwhai. Ia lo whaangana mai leo anti ai poimo pauli ma le whanau. Ia mai se foi o matau mo meme ma le whanau. Ia ngata foi lea. Ia o tina atu loto ma le whanau. Ia ai whaasi sida ilo whaanga o lo ankole o tu lea pa poimo me lomo ma le whanau. Haftai lawa sau mo lea manoa. Haftai manuia tele ni vanga le fiafi. Lawa nganga e whamanua tu ia Iova o mea o mawhoi oi tutonu ia te au whamanua tu lona sua whapaia. Haftai le tua waulia mai le grandson. Ia noa kai sala le lima le nei ona tausanga. Lo te talo i le tua ia so uma ia fua i pia ia te ole malosi whapopo nisi tausanga se telo lo soifua. Tama le lei su sta yo matua. Noa, you are such a blessing in our lives. We love you and we shall see you soon to celebrate. Alofa anga le mawai mai lo nana ia Paulina, Apolu Kaisala, Auntie Tulili, Auntie Seu. Also all your cousins Tino i te le sia Nive Maxine. And your favorite prince Penny. Maria tele lo waso soifua ile nei fuwanga ole a fiafi. That's from Seu Kaisala. Alai te tātou whamurianga le nei o le aso whanau mai a siolo mate. God is good, God is great all the time and every day. Amen. Happy 28 years, Daniel Sefo. All glory to the Almighty God for adding another years to your life. May the Lord continue to bless you with many more birthdays to come. Thank you for everything you have done for me and Dad. We pray for God's peace and comfort over you as you heal from losing a very close friend. May the Lord guide and keep you always. Hope you have a joyful and blessing day. Love you, love from your siblings, in-laws, nieces, and nephews, especially from your parents, Taulambango and Siolo. Happy birthday and God bless you. But we tell you, le aso whanau mai a Siolo mante le nei fuvanga ole a fiafi. Let's get down to whamurianga le nei o le aso whanau mai a Aigen. Happy second birthday, my darling Salfina. Every day with you is a new adventure, filled with laughter and love. As you turn 2 today, may you feel the warmth of God, love enveloping you. Dear Salfina, you are cherished beyond measure. And we pray that each day bring you closer to Him. Lots of love from your grandparents, Josefina, Sao and Paulo, your aunties and uncles, cousins, and especially your parents again, and the lion siblings, Lanwola and AJ. Manuia tele lo waso whanau again, ya maya le ainga, ya mai se foi wo mapaanga pe ona iai, le nei fuwanga le fiafi. Yesi tatu se ya usa ilia kurunga le kako masingi le peise si whamarianga, wha moe tau loa, wha suanga, wha longa lo whaanga mo le aso soifu o sio mātou tina ya selo, selongo ngatui, wha longo, wa ato nei le 5 fruiva tau sanga o le soifua, alo whaanga mai o ainga uma Brisbane na mani usila foi, alo whaanga mai a dad malau whana uma, ia malau grandson, o maunga whalongo, maruia tele lo waso whanau le nefu wanga le fiafi, ia pe ona mai a whamoe tau loa. Mo le whamdianga le whanau le nefu ia fiafi. Ono Lina Solomon na mai lungo le tanto YouTube channel. Malo le se fomanuia, whamuria atu le aso whanau o siana tama sa ilau, Katrina, ngalu malemana, a toa i eilo na luas fulu maletasi tausanga ilia so. Oia laso sa, aso sa nisi fulu novema, alo whantu la songa, waisole, ia manuia tele le aso, so i fua luas tu maletasi so walo, ili aso sa asau nei, ia masalo fo ina ua sa uni fo ina i matua, celebrate le luas tu maletasi tausanga, ia ole whanau pe ona iai, ia le nei fuwanga ole fiafi. Queenie Savelio, happy birthday in heaven, Dad. A tolo wo iwa suma tolu tau sanga wai kalo whai Queenie Savelio. Ia alo whatu mo o tau wha. Telu wha tese mai le nei fuwanga ole fiafi. Whamori atu le aso whanau o sia uso, wai kalo whai sia uso ia Moana Ponanski. Brother, ngai kere kai. You are still young, my uso. Whapopo ele tua ni siaf se tele, brother mo oe. Ia, wa fo ile maftanga martina o le ainga,
mai se ai ia o ngā luenga matiu te whaipi ona ngā whianga iai i le nei vai teimi o le tausanga ia lo whangia le tua maua pero mano se wale tausinga o le ainga ia mai se por kalame whanga. So happy birthday to you Mayuso ia mai Brisbane Australia le mafuta mai ia whaftai lo fatele ma o tau whaftai le whatasi mai i le tātou por kalame pe ona i le whamanianga le aso whanau ma le tātou whamanianga le aso whanau mulmuli le ua tanu mai e tau se uso ia sau whainga pe ona iai ia le tātou aso whanau sau whainga safa alo whātu uso talo i le tua ia maua pe lo malosi a mise ia whamanuia le tua le atuanga lo aso soifua pe ona ulia mai i le nei fuivanga le afiafi maua pe ia nisi tausanga se tele mo e leusa wal maftanga ia masiau mana mea ia reito mita a mika whalefama le whanau ia pe ona iai ia le maftanga i le vai teimi o le tausanga ngā leile tua tu e whapopo mo fuai nisi tausanga mo oe ia wale maftanga pe ona iai whamunianga manofanga ia mai a tau nei a mese le tima Malaga Band ia whapena foi ia siau mana me ia reito male whanau ia male ainga ato malawa pe ona maua mai le tanto por kala me whamunianga les whanau male aso soifua i le nei foi vanga le afia tato aso whanau na lias freile aso wado November lua o lua wha mai le pulenga male au whangarenga Radio Samoa. Happy birthday to you all maluia te le ia le atuanga tu aso soifua maso whanau i le nei foi vanga o le afiafi le salio tuanai paulava lo wha moe i jiu What do we have fun now? Awangi mai le sau malu a olela kuongoto atu itasilava lo ufa amboe mboe oe Lalo langi ombo nga e wana oe dio uma fau nga au lava lo pa amboe moe oe e mo mia oe Oh,
Kalana le sa leo tona I manisi no fatunga mo tatou le nei fuvango le fiafi e oi. Le ia se si fa mo bonga o ia. Na. Tanto we vai vango vai ungo le nei foi vai aso maso for le so. Ia nganga e mangava e la kuro le fale lo mangongi mali fala yelengi le lo matua. Ayo le aso si kala. Kala kala fai e hani. Le ai lava se si fala e lengi kusa mala fala yelengi. Ona oya lo fa moi moi. Iyo, I love you forever. E va ina le opo ngo le lo mako we ka fiola. Ya ma. Ma wo fo ile ava no e tala no ai. Fa tasi mali fa na uli fai ungo le deva yaso. Ina watu taulo le telo fe au ngaluenga. Ai mai se ai. Ya ona I fa na ya o mana tu fo le neva itimi wo tanto yai. E usu oi le ngaluenga ia anu tina e mamoli le whanau maluako e malki ngā e whaingaruenga ko a ko e wheko ai se kaimi o le afiafi maua le taimi mātango whiale na te whaasoa I malwhanau te lo e le kaimi e ke pisi ai au ngaruenga e ei fo le taimi e te pisi ai I au oe lama fuafuanga e fo le kaimi e ke pisi ai mea le lotu ia I le taimi e te pisi ai I mea le maftanga le ainga. Ia po maftanga po ie nuu mafiuanga. Ai o le taimile nei e tele na le mau e tātou. Ai ese le tāu o le taimile nei. Mai taimi umai e pise kako. It's called a family time. Paula le nao le taimi ese le tāua. I to tonu o tātou. Ai ngā whapea ngai kele ngā wha mise kako le keimirenga. O koe whautua ina o ina ia e tue mana tunatu. O le taimi pito I sili leo na tāua. I le tonu le nei o langa o tāko iai. Ia wai ke anu I lau fongo kanga. Ke fo I mai lau fongo o moe ka maki. Moe markinga. E ke alu I mea le kalapu. Ke fo I mai o moe ka maki. Moe martina o le ainga. I alu le lo makua omi le. Fo I ngō ka alonga I fai. Omi le pinko. Ia pitasi! Ile o faongo. E te saula. O momoe siau whanau. Ia pe ke alu foi fongo kanga ngisi me ke pisi ai. Ai le ai se taimi. Ava noe. Tala noe male tama male. Whanau. Ava pe wo misi ake ole kaimi le ngā. Nano au tue a apa ne yo au tafa. Ole kaimi piko I sili le nao na tāua. I to tonu o le ainga. Family time. Awa pia ngai misil kaiminga. Ia, awangi ngalu ia ki oi whanta uore te milina. Le ua iei tātou. O me whailana ngai kele ngā vivesi iei oe tina o le ainga man whanau. O ngot kaimile o le misi. Ioi. Me whai ngai kele ngā misi iei nisi mei to tonu o le ainga. O ngot le misi le taimile. Ai le misi rau walu ngaruenga is good. Langa o le life. Life ngau ka kōna lue. Telling na, koe kikia e aso a koi o e vai aso a koi o I mea le loko. O mea fo le loko e ka ua. Ka ua kere fo I mea le loko. One I ngalo, pito e silo na tā ua to tonu le mele ke iai. Tonu le ainga. Ia nana whamanato tu lava yo au tafa au ngā mo oe ma ngai e ale ai wha pasi. Ngar sa ve ua I runga. Sa ve uve, kako aru le au ainga o sa ve uve. Manu minu tena tāle o le manu. Se wa apange I penga ko fasil silanga. A mai tato fasil silanga. Ia o le taimi fo ile le pe oni ye tato le fai ngol neva yaso. Ia o le tato tatalo mo oe po le brave for you. Ia pe ona masani le tau tua nai tina. Mo vai mo le vanga sa ungi mai tina. Mo ka ko po kala mer fon tatalo. O le fo ki kilo polisi kure ese le au le leo nei tina. Io e fa fo wina lo la so I fua pio a eto. Io ane lau ke vai ko makua makau kia le la le lei ma le malo lo se nei tina. Ia pe oni ele tanto por kalame. Sa wa sina leo o fa me ia. Tanto fácil silanga le team no excuse sumpa. Tano fasa momba na tua le tātou sumpa le team no excuse yaso tofi pe ora masani e whaile le omai Otara Music Center sa ruanga whatau Otara ile awhalono ile awhiawhi e le aise tutongi o le nei sumpa so mai tātou fia ma wha marastino fantasia wale tātou soifua maloloina
Maua le tātou team no excuse le tuatu siono paselau Alexander Chris and Yotara pe ona masari ai. Vao filifili ma le tātou tusi o le songa. Awane ingalo saulo mingo le tusi o le songa fatase ma le lolo mingo le vao filifili. E mawai whaalupenga o Samoa i sifo tutui la mamanua o niso tala tu o Samoa wala ngā upu o le mata whaioi o le matai le whaingo whaalawlawe e pei o whaapoiponga o maliu o si o singo a inga whesila whainga o paolo si i whaaloalo whaalangingo i kalesia ma le tele o le ngangano whaalolonga. Fitus fulu tā lalo na tau na le official of Radio Samoa i le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue Manukau e mauai mori si whaabatalanga walau le lua no lua tansilima i watolu lua no lua tansilima i watolu pe tanga yane i le shop Radio Samoa.co.nz te whaima i eisa oka pe amana umia se tātou tusi le nā. Le se tātou whaasilsilanga le nei a inga lio wha vai o manu ia po manu. O te mua i wha tu lau Samoa i lau wha fofonga anga, tu lau lava. O le nei wha sila silanga i wha pitoa le i suli, ma suafa umo le nei a inga o loo au mau iau te ronei. O li o wha vai o manu i sa papali le lau wa sa o mai lalo i a le wha lo ino le suafa. O li o wha vai o manu i sa papali. Wha mole e mana o mia sa tātou whilo inga. A ole i tuu waa mo Samoa i lo tātou wha moe pei o na silafia. E le leilama lo tātou nuti mea whata si e mao popo ai, ma tino ai, ia ma le lei ai mo le lumanai. Susu mai ma maliu mai whai sou fina ngalo, mo lo tātou wha moe Samoa i a te sema. E wala watu ai so se suli o le nei a inga, li o wha vai o manu i sa papalii, ina ia tātou awai, whaia ma le wha ana lo tele, fai malamlama tele fia malamlama tele wala au mai le tātou telefoni o lua tasi o lua tasi tolu whawhaiva o lua tasi o lua tasi tolu whawhaiva po o loutu so mai ma fia mai maliu mai ile no whanga le nei le lua pa 5 hour street o Tahuhu ile aso tuanai nei aso iwa novema le aso le atayao ile tārs furu male lua ila wauli whawhetai sainia e li o whawai o manu alo faifo vete motu tātou whaasilasilanga nena. I tū mā lo le whanga ma whale ase la e whaasilisila atu le pa ia ma malu le mafutanga le tātou I tū mā lo le whanga ma whale ase la o le a whaia le tātou whilo inga I le aso tona I nei pinati o Tahuhu I le itu la sumletasi le tai au. Wha malamla mai le se leni sa maua I le tātou wha moe le siva sa whai. Ia matala no ai nisio mata upu tā ue fia maua I eiso o tau fina ngalo. O nisi wha matalanga wha so tai le telefoni o le olua tasi, olua ono fitu o iwa wha. Olua tasi, olua ono fitu o iwa wha. Wha fetai tele o le komiti o lo sainia le tātou wha sila silanga le nā. La lango pea ia foe o lau sa, folau Samoa malo le pale malo le folau. Ai wha sila atu I le mamalu o soi usu fono umo le tātou komiti o le anga nui matanga luenga te itasi uma le PIC au kilani nei. O le awhaia le tātou fono I le aso tuana I nei ngati pāka I le mea o loo whaatanu inai ta alonga a le tātou au talavou. Ia ma tātou whelo iai ina pe a uma le tātou lunch e mana o mia le tātou au waa poto e wha mautu ai a whausanga o le tātou porklame. Whaafetai sei nie vai ma le malo le te whono o lua tasi o lua ono fitu o iwa o lua tasi o lua ono fitu o iwa po o fola sa lo whailau tusi o lua tasi o lua fitu ono valu fitu lua o lua tasi o lua fitu ono valu fitu lua whaafetai. Tātou whaasilanga le nei mafutanga alo ma whanau a inga whale toi sātu paitea. Ile awa ma le whaaloalo e talo atu wai le mafutanga, alo ma whanau o le tātou a inga I whale toi sātu paitea, o loa lala ma pāpaa au I so se tua au kilani nei, e whapea. E toe fia maua se tātou whiloa inga I le aso tuana I nei, aso iwa masina sumaretasi lua o lua wha, e leitu le tasi le wauli, ona e ei nisio ma tā upu tātou te fia talanoa ina iai, e au mai ai so finangalo, whamole I au tangia mai le nei wha silanga tā ua, wha whetai se nie a siata nu au sala,
ma lau tafi sina pati o le te fono le tātou wha sila silanga lena. Suli ma wheoi o le ainga sa semua mai ngalu le pā. I le awa tele ma le whaaloaro e te tauai e talo atu ai lo o tau paia ma lo o tau mamalu o le a whaia le tātou fono o le tātou ainga. I le aso se fulu ma le ono le masina nei o Novema, lua o lua whae le tula se fulu ma le lua i la wauli. Whaia le le tua tusi fitu Lincoln Rowie Henderson. Talo sanga atu e mana o mia lo tātou a waifatasi, ona ose mata upu tāu e fia tala noa i lo tātou ainga. Wha mole mole wha so te mai le numero le Old Watasi, Iva o Lima ono. Old Watasi, Iva o Lima ono. Monisi wha matalanga wha teitele sei nia se mua, momoe, ea ma se mua fatu, le tātou wha sila silanga le na ile nei fuivanga le fiafi paula nao ne tātou wha sila silanga. Leo tanu mai e tau le tautua Radio Samoa Sfulima vitolu. A mo mai ana iau wha linga wha pisinisi le nei, ea ona alo mai leo le wha fonga le tātou tenu is wha paponga le tātou porkalame, only pray for you. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. E tolu sula whetala le tino i tupe wata pena le Digicel mo lana whaapitoa. E whi soswani ai le tonga tau le suifuanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta i 5 selau tala cash. O le ase ina i aso whaweile taitasi mo New Zealand ma au se talia. Whatau so top up luas futala pe silia tu mai whale olo masani. Pe lafo foi online i le Digicel Pacific. O le mawale olo wawanoa i le sei. E te anga wa foi pe a lafo so seleni le my cash a le Digicel i Samoa. E whaunga ai le ClickX Pacific. Mo nisi whaamtalanga wala au le over selau tolu fa lua tolu sekia Digicel. Avia maua sosa Omega ka Iana lowi moa Omega ka Sabale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai manu kaune Omega ka Umalole keisile Omega ka Fai mea alofa I a inga mawo I Samoa e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe fai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Lua minute o te ali tu le val tātou tau nu mai se whapoponga o le tātou por kalame o le te talo mo e tāua tele le nei tu lama nei minute. Ia tātou te si mai e tua ilu mo le tua pe a whapea. Ia o lo whapenao na a whatia lau tangata I ngase o le tino. Whapenao na e si mai mai Samoa. Ia le ngata fo I leo lo e whea ngai ma ngase I tutonu a o te ronei. Tutonu o mota ngase. Mai se ai ia le moto tangata mātutua, pona ia tātou tu asina sina. E foi nisi o tātou tu asina sina lo tutono monta malawa. Talo I le tua i lau lana whaamalolonga mo I lātou umalawa. Ia pe o mafuanga le nao le tātou porkalame. Fantasi mai ei nei tina ia Salome Mitro moe le ngata foi leo le tina. Talo sanga sa iu le politi watoa. Papopongo le tātou porkalame le talo mo oe. Usi mai al whaafonga. Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi o le
mauoe Ole papa ele malue lue Lo uolo mawalunga O te sao ai Maile malosi Ole itamai Do uanganga Famanu mafafetai Ole atua ole vavau Na te umau oe Si ia elo uleo Malanga Elelei Elelei oe Malulu e mea uma moa Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Mua mua pea Olo lelei, lelei mea uma Lo uanganga Famanu mafafetai Ole atua, ole vavau Na te umau oe Si ia elo uleo Malanga Elelei Elelei oe Lo uanganga Famanu mafafetai Ole atua, ole vavau Na te umau oe Si ia elo uleo Malanga Elelei Elelei oe Elelei Elelei oe Amene, amene. Whaatalo whaatu sa moe lau whaafufonga angali ni fiafi. Whamalo le soifua maua ma le langi mama. Whamalo le tatalo. Whamalo ie olo o tatalo. Matapua i mai au a inga le ni fiafi. Whaapena fo inisi. O mawhai ona whaatasi mai isi pito o le lalolangi. Welcome. Ile ni fiafi. Hallelujah. Ole anganga. Ole anganga o le vi inga. Ole anganga o le fiafia. Amen. Wa mato woma iai. E wha au poponga o la tātou polo kalame. Hallelujah. Yeah, talofa. Praise God. Tātou atu I luma o le atua. Amen. Ele te talo. Ia ebi ia matātou. Tala ina le mamalu o lo tātou watua. Alofa, whaafufonga, ma le tali manao. Samuai, e so se atunu o maua mai ai. I lau whaafonga anga. La tātou sa ili ngā malo. Ona o mana onga ese. Ia ai mai se o le whamalo longa. Yes. I oela i le whaafonga anga pa i a le atua. Whapena ona ia alofa mai. Tali mana o ia tātou te talo. Hallelujah. Glory to God.
Se a ea sa tātou upu i nei mea. A whai ua au mai tātou le atua. O ai se whaasanga tau mai i ate i tātou. O ia lava ana te le whasao ina lava lona alo a watu ina mai o ia. Ona o i tātou umalava. E le fua i mai e ia o mea umalava i ate i tātou. I se a. Aleluia, mawhawheta ia i ova i rai. Mō mea umalava. Le olo ma le malosi. E tāua, a e silia i lava loa lofa. Aleluia. Le whaoletanga wa e saunia mō tangata umalava. Aleluia. Whai mai, i o mātou tau whailangona, le loto mawalalo e sa ili atua i o whonga lofa. E whaafowina ai mawhtanga, malaua fio le atua. Tali manao. A wale ali ie, wai e mātou te o iai, olo o ia te oe upo le ola. Mātou te whaalata lata atuai, ina ia e whaafonga ina a mātou sa ili ngā malo. Wai e se whaasanga tau mai. Ia te i mātou pe a fio mai le tupu o tupu. Wa wheta lai wa maea. I lunga lava o le nasa tauru. Na ia wheta lai e wa whaile nei mo o tau Samoa. O whea lava o le mea o e whaafonga mai ai. Whama Yesu wa maea. Wa umona whaia i lunga lava o le nasa tauru. Ia le tuai. Wheta lai lau a fio. I le mana o lau whaunga fōu i lo wa whine a Salome. Le whaasoanga poto e whapena le atua. O na whaafowina ai la ngona ma manatu. E toi sa ili ai ma toi wawa ai atu mai loa ma manatua. O lo o soi fua lava o elo mātou utua. E whapena ana toi whawhanguina o mātou lota uma. E ana atu i lau fio. Ma mātou tali tonu ina. E te leo tu ulafua ina lava i mātou. Po whafo po te tonu. O mātou whale. O whea lava o iai. O le nei a fiafi. Le atua wa mātou o mai. A mātou whaalongo longo i la upu. Wheta lai tu sao oi whina ngalo. Mō mātou loto o wa o le upu. O le sulu lei o mātou vai. Ma le malamalama i o mātou wala. E malamalama i ala i leo langa nei. E malamalama i fo i o mātou wala. Mātou te o atua i leo lai whaavavau. Ili swafa manu malo i skariso leli ie. Whamanu ie le ngaluenga ale ala leo nei le atua. Lo watali ia sau penana whaasosoina whina ngalo maloto tangata ele vala au mai. Glory to God. A o tala ina e lo wa fine lo upu pa ia le atua. Anga lea lui maane. Whamanu ia tele ia ila ua. Aile ngatu fo ilia. Iho le au whainga luenga umalava. Oh glory to God. Ale Radio Samoa. Yo elo mate watua. Ang lelei. I lo watali. Ina ia maua pea e le sunga le. Ia pasta. Lui. Ia ma pasta ane. Le fautua poto e whaape na ona teita. Ina i pele ne ia la leo. I lo suafa manu malo Yesu Kiriso. Amene. Amene. Amene sanga. Whaamalo. Se whaamalo si mo i tātou le nei tā. Ine nei a fiafi. Mai a tā pena Yesu mo le whaasata roina o ia. Na ia sila fia o le awhea ngai o na au so o mani puapua ngā. Glory to God. O lo tu siala na mawaenga i o na au so o. I le Ioane ma tā upu se fulu ma le ono. E wha tā ua ina le nei a fiafi le fwai upu muli muli o le mawaenga a Yesu. Wha apea. Wa o whai atu nei mea ia te outou. Ina ia outou maua le manuia ia te au. E maua fwai outou e le puapua ngā i le lalolangi. A ia outou loto te tele. Wa o manu malo i le lalolangi. I le Ioane se fulu whalua se fulu fitu. O lo fa amafana fana a Yesu i ona so. O fetala i atu o ia. O te tu ina atu ia te outou le manuia. Atu no le file mulea. O lo manuia o te avatu ai ia te outou. O te le avatu ia te outou fa ape ona avatu e le lalolangi. Amen. Aua le atu atu vale o outou loto. Aua fo i tau te mātatau. Oh, thank you, Lord. Tā ili le file mu. Tā pena i le file mu ma le manuia mai le atua. O lo tupu pea lava pea fa alave lave matu ia. I New Zealand nei. Glory to God. Ele o asa fo ia Samoa ma le Pasifika. Ia ma le lalolangi atoa. O i New Zealand nei lava i le tātou whalongo. O le fasio te tangata. O
O le whaalawelawe sami o le ea ma awala. O le ngaoi. Ta le pe fale ma le tele o nisi mau whaafita auli. O ta wau ina uti le numera o leo a ua tele whaafita auli te tupu mai. O lo ovevesi mai fo itala. O mea i te tupu le lalolangi ia. A tātou mai tau watu i nei tala. O lo o ali mai tua atu o nei whaafita aulu. Whaafita auli. E iai le ita. E iai le popole. E iai le fefe ma le mautonu i loto o tangata. Ua le aise fe alo fani le vao ta itai o malo. O se fesili po se wha manatu mo i tātou le neia fiafi. E wha pe feo na tātou maua le file e mū le ana fetala ia Yesu. Jesus. O le tali al tangata kerisiano. O le tatalo lea. E amata le tatalo. Ia maua le file e mū o le atua lea na fio mai keriso e wha ailoa mai. O la Paulo e le Filipi e whawhai upo e ono o le fitu. A wana ipu pole o tau se mea tasi. A ia wha ailoa atu o tau manatu. Tō mana o i mea malawa i le atua, i le tatalo ma le whaatonga. Wa, e te le tatalo asanga, ai e se fo i le whaatonga. Prayer and intercede. A toa ma le whaafetai, ma le vi inga, o le manuia fo i mai le atua, o loo siri lava i mea e manatu i ai. E leo i na ai o tau loto, a toa mo o tau mawhauwhau, ia ke riso Yesu, ono sa i mai. Whaamata pe ana whaapea o le tatalo e tali atu ai atu nuu i malo, po malo ia, i le taimi o whaafita auli. Pe whaapea mai le tai. Tātou ifo matatalo. Tātou puno nou matatalo. I se whono tanga tele po whea lava. Po le ale mawalunga le maa lope a. A ono o iai lava si tangata le nai tasi. A whai e moni le fionga le atua. Na whai tawina. Mai tātou te iloa e moni. E moni le fionga le atua. Amene sanga masau. Amene. O lona winga tātou te maua le file e mua le atua. Pe awha ailoa uma atu ia te ia o tātou mana onga. Atu ngalunga, ma popolenga i le tatalo. Ma ia tātou talitonu, o lo whaafofonga le atua. E pei o ana fionga na whaita wina. Ma le talitonu. Le ana mātala noa i mata talo sanga. Whape nā le tina o mafa o lo lango mai mata talo mai ila lo. Ile tatalo ma talitonu. E tā ua le talitonu. O le atua lea tātou te tatalo iai. E leo se tasi. O le tali o se whaafita auli o le soifuanga. O le tatalo lea. O le mea lea e tā ua i le tātou whaamalo losi. E tatalo ma whiinau e atu le fili. Le fili lea ingo ia whaavaivai. O le matua i taa ia o le nei fitu lou. O le nei fili o whaavaivai. Tātou whaitau masa iri a fionga le atua. Po le pe tasit foi upu tatala sanga. Amene. Tatala le foi upu siaki ila o le ala foi upu na foi taule nei aso. Pe o mea na ta ua na tatou fa aso atu ai isi tu fa atu isi tala no ile fa le anganga. E fa o Sofia i foi le fia tatalo le isi tangata. Amene. Wa le mea monia. Ana fa apea o la tau te puno no iso se fa le tonu tatou te va ai le TV. Hallelujah. O te talitonu o iaini na isuinga. Ia. O sa tātou wha amalosi le nā sā motu uatu i o au tafa. A o te tala atu o tātou leina. Talofa. Ia, tuhi. O, ia talofa, le wei toi. Sānoa mai wa maua atu. Talofa. Ia, ono sai mai. O la e ngalue mai lava le o lotu le foe. Talofa sauno mai. Talofa me ma katanga. Talofa. Malo le soifua ma le lange ma ya oru. Talofa. Oi putau. Orungia le. Orungia. Oi talofa orungia. Pa petai mo le avangoa. Ia o mo Kar sanga kulava de ala i kako kalo. Alo fangia si o korua i kai i whalema ia apa ununia. Ia ai mai se fo i si o ngauso ia nila. Ia i mangere. Ia masi o kua finge ia ake ununia ero ia i at whalema i makua i ngai mangere. Ia o mo nga ia manga onga ngi ko inga marfanga ala ngi po ngi fiafi pa glory to God. Yeah, man. E wama wa tu lo si fonga ulungia
Wa fikai. Hallelujah. Talo fai. Ia e langona ai le loto le alofa i le wha longolongo atu i lo si ufonga malo tala mai. Ia. Hallelujah. Ia wai e mātou teo i aita mā. Ia. Kai. Aita mā. Olo i ate oe upole ola. Hallelujah. Ia le atu. Kai. I oe awa fionga. Sa ili atu i ate oe. Ia oe tama. E te whaafonga, e te sila. E te Hallelujah. tali manao. E le i uma ia lau masani o le alofa fua, ma le alofa muti vale. Ua mātola mona ina i le nei afi le toe bala au mai ale te mā. Tai. E ia ilona tali tonunga i ate oe le atua mauelunga ma le sili ese o le ona le pule ma le mana o le ola ato atoa i le langi le lalolangi ma laloifo le lalolangi. Ma mea uma o mato o iai po o fafo po o tutonu o mato o fale. Ma o tangase ngase. Oh, hallelujah. Le suafa manu malo Yesu Keristo mato te tuli loaina le atua. Le mana o loa nganga pa ina ia ta talato a ao mawhanawhana. Hallelujah, tama. I oe, le atua i te a apa atu. I le tina atu tono e aianga sengase. Ali ngata fo i lea, o i lato uma na ia ta ua mai o lato swafa. Hallelujah. Bi ia oelo mato tama. Le atua siri e se o le pule o le mana. E le ailava ma se mea tasi e matiba aila o fios. Hallelujah, tama. Tumule langi, tumule lalolangi. Amen. E lo mamalu i lo walofa, i lo whamaoni, i lo whamalo lo mati. O lea o mato atua i le afiafi nei mato te tutu whaatasi atu o lo watale. Arta talo. Malielo fina ngalo te mā. Se e whamalo sia mua mualo na loto. Abatu ia te iele loto tele. Abatu ia te iele loto fia. Alleluia. Wa e te fina ngalo. Ina i o mato fia lava ia te oe. Ona e whaia lea. O mea manana o ia i o mato loto. Abe esele loto whaanoa noa. Abe esele loto popole. Ioe ababa ia e ona fofonga ia te oe. Hallelujah. Ole pesoa soani moni le na. Amen. E maua mai ia te oe. Aile ngati fo ilea. Ole a apai fo a ao ma whanawhana. E whapena aile atua. Ona maua e ese whalongona fo. Hallelujah. I le mawhau le loto ma le nganga. Ai mātou te tui nātua i fwoi suwafa manu ma le iskeriso. Le mana whaola o lawa fio le atua le mana whaamalolo i a awa li i matamai tai fo mai. Amen. Wabai la au ma mea ua whaonga ina. Leli i elo mātou te ma whaamole mole. Whaau uina e lawa fio. Wa o mea uma o mea na e whaia. A o lou fina ngalo. I o matau tali tonu ina o oe ona mea uma ana e whaia. I le suafa manu mali iskariso e whaama mana ina ai. Ia mea uma o whaonga ina. Ele ngata fo ilea. Ia whapenana whaama mana ina fo inga luenga li imita mai tai fo ma. Ia iaini fo ma i lato te alo lofa. I oe le tuola to te whaafia loto le suafa manu mali iskariso. Hallelujah. Tama. I oe o matou langona ina fo i olo iaini se o le whanau fo i pole no whaalo lo i tonu. O le maota, o lo whapena fo ina lato mana o mia lau so soana. O e whai ngā luenga, o e ia o onga. Leli ie, lo mātou ta māpa i ai. A apāti e o a au mawhanwhana. O ia o e ta mā. Ia o Yesu Keriso, o le ta talo lea. Ulungia. E alo whale atua i ate oe. Wha manu i ati li ta mā manu ia fo i whai ngā malolongo le ni fiafi. E ala ili suafa Yesu. Amen. Amen. E unungia whaafetai wala au mai. Ua whamalo whaafikai ia o rua o whalkua. O suri vai ai o le pua. I oe whaafikai. Kai lava. Wala longa le malongi ma le malosi o le kinga. Whaafikai le kakalo i nge ia fiafi. Ia alwhangia i le kua.
maua pea se kala po a wale se ngai ai o ruam songo kala o ngia fi te kai mi fo o le akua marsua ya alo fangia ele kua ku marua wala se ro ai mai nga mga isanga ya se koi kala kuda si koi inga ya fa fitai tele le lava le Ia whainga malolongo le po. ya soifua ia ulungia fatalo fatul vala aule laina se malo lava le onu sai talofa faila malo ya o lo fole tua ia ya ole au tau ole atua haleluya fa fitai ya mawalu ngale vi inga ole atua ma tau tia si ronalo fa Ia foi roto fa longo ati ro si fo foma. Tato mafutanga fo tato fo na stalo. Ia watu foi mana onga watu vinga ya tua o mama mai tala ila tali sa. Tu inate foi. Tava yaso. Tamachori sa tanga tabalina foi o Alaska. Ia wa faso solo manuia lava. Ya ia ia agora lo fole atua ui hui sa faro moina le tinga ma le fainga sa ya le atua la go ia le atua fai me ma fai ai se me fainga ta ya tia ya ta tu se ave pere vi inga ma fa no ma fai ya so uma i lona sua papa ia marona mamadi ya atu ia tu pe foi ya matu ainga ne ya tia mal fanau mas ya fanau malatu fanau ya tisupu pea ma ya ola mata tau pea ile mana ole tu soifua sanga fa pura ina el mal malamo le tua no na nga pa ya iloto le fanau ina ya taita ina tu la tu ya ilo le mata tau le tua ya mai se foi ona ita mama sina mata tua ya ya nai ya o ia o mele marina ya matu to se vai tu ato ta sana ile tua yo swani ila uwe vai se foi ole tama fe se au manu malo lo Paulo Jerico pe ona pai ai mano no na nganga ba o pe matu le ola fia male mi inga ole tua ia so mai le no ya para watu le ya me se foi so ani foi ali tama tai fo mai era tonga luenga tono ai popo ngatia ai honta mai tai leo wanga luenga fita ke ele falongo malista ya ai mai se foi o feo ai lungo le lungo la le po no mas ai piano na ngalo fom tai ya mai se tato tu pelo sa mo o tu ia ta total sanga ina fanau ia se fanau fa mun mai ai nga Samoa o lo tu foi un mole tu ta ia ai vala wa tu le neti la haleluya vi ele atua fai mai le afionga le atua no nise ona wana una mai o ia ya te au o le mele o te faaula ina ai o ia o te fa mamalu ya te ia ona wailo ia lo ingoa e vala au mai o ia ya te au ona o fa ya tu ai le ya te ia o au o te ia te ia i le puapuanga o te lawe ina o ia ma o wha te puina lona mamalu o le o langa wha afua lewa e mali ai o ia ia te au o te wha ali e tufo ia te ia la o wha o la tanga haleluia vi ia o e ta maa o fionga ia o mātou whaita uina e matau tia lo wanga lelei e matau tia lo whaitama ele ai se mea o le tangata malona o langa e ngalo ia te oe pe lino i lau sila fanga o le mea fo i lea e fetala iai wha apea ua fionga ua e matua i e ilua ina le tangata ma o ti maona malona si o manga ta mai ia ona na wala au o le vi inga wha afetai ua manuia si o Natali i Alaska sa wha afea ngai fo i mawhainga tā ia ua e pule alofa ua manuia vi ia la ua fio ia te talo mo whanau ma whanau o au tupulanga alo nise ta ma o le nganga lava ia te ia wa o le tina e te talo ta ina i la tau ilo mana le atua e te talo o na fofonga le atua ai wha atino i la tau sa vali ma
ma le iluma o tangata le atua. A tonu o le tina po le matua le na e fia whaalongo. E fia whaalongo i li poti le leo whanau. E whaoso fia ai le atua. Whamanuia na ia na wo ia mele malina wa lewa i le itoe whailoa i ai le atua. Asia si atu pa i ane le atua po o file mua fo fia maua la wa fio ma tau te tatalo le atua. Ia manatua ina, masanga manatua ia. O lo talo sia ina ia ele wo, o lo talo sia ina fo ia ele ekalesia. Ia ila ua ekalesia. Ele o ngalo, ele ngalo ia, ila ua ila ua fio le atu ma, le atu wae. Tamama tina matutua o ekalesia. Le tua si atu pa iane o taimi wa sui le tau langona le mafana le atua whaafetai ia whaafualoa lo latou soifua ma lo latou ola i tusa ma o latou tausanga le atua whaafiafia ina i latou le tautua ina e whanau ma a inga le atua ia e maise le atua lo latou talitonu o lo o iai le ekalesia o lo tu ina atu pea lava pea i latou i luma o la wafio le atua e whaafetai Tatalo mo le tama malolo manu malo Paulo Yeriko tama whawhitai mo ngā luenga whai mai awa fionga ia whaamanuia ngā luenga o mātou lima le atua whawhitai le atua pa iatu pa iane le atua iai le malosi ili nei vai tau fowolo na soifua le atua e a wala na mafutanga ma la wafio ma le whaalau tele ina fo i le atua o ni ngā luenga na ia whaia e ala li tatalo, e ala li whaamalosi, e ala li whautua le atua e. Ia e maise fo i taimi e wala au ina ai e fola le a fionga le atua. Tamā, pa i atu, pa i ane i a te ia. Ali ima tamā i tai fo mai, leo le atua e. O tā ua ilana tatalo i oe, le atua e whai mai lava le lalolangi nei e le o lava e mātou ti tatalo mo e o lo i tatonu le atua. Ia malosi le tautua le atua. Ia nau le atua. Ia nau ia ola tangata. Ia nau ia maua. Le sini wala ayo na si ima i atu le atua. Pa i atu, pa i ane, whaafetaia. O lato soifua au na le ngata i tamai tai. Ia o ali fo mai le atua. E o lo whaatali ia tautonga. E o lo le tele o le maula velave. O ni whaamai po o iai mātou le atua. Le atua asi atu. O la mātou anganga, ma le anganga le nao le tatalo mo oe le atua. Ia langona le file mu. Ia langona i loto ma anganga e alofangia. Ia langona o lo o iai e o lo tatalo mo i latou. Ia vaaia pe o le tatalo le uso. Le mata fia. Ma le nau le atua o fo mai. E fisoso ani atu ia i latou. Tamā. Mātou te tatalo fo i mo Samoa. Whanau ma a inga le atua. Asi atu. Le atua o ai o fia maua la wafio. Whaalau tele le tamau a inga. Whaalau tele le poto. Le poto masani ia sili. Le poto whaale anganga le atua. Na fio mai Yesu e whaelo mai. Whamanuia le nei uso ia nise po ese meo misi. Le atua whaalata maila. Whaalava maila mātou tatalo. O lo keriso o mātou ole atuai. Amene ma amene. Amene. Amene nise. Ilawa. Se uro fale tua. Aleluia. Ya sa no tupui la pe uro fonga ya nang pai o le tua. Ya wale nga luenga pai o lo faya ya. Tato mo pe le maftanga pia no mo le tua soma. Ya taiwa se foi a inga. Ya pui mal si o lua ya nga le tua. Tato mo se malo lo ma file mu le po. Ala faida so tayo. A baby ingo tato o li faola. Ya Soifua. Soifua. Ia whatalo whātu tatu bala aulungo le laina, ma lo la pale ono sai. Oe, whawhetai ono sai. Whakalo whaku ia urua. O le au. Ma lo le au. Whakai o wawenga moso ka ngoa. Koe kasi ka kōlai. Ia mo lava ngo molekula nganga whakai man whamalo ia ua fionga whalkua. Ki ngā lava le si kampain ka le ala ia ke dua le whawhiki e ro kiuke ua bala wingai o ua. Ia, a le whawhikai piko siri anga ka ua. O onga makalo sanga sa kui ngā kui au ua Hallelujah. Hallelujah. E rei pepero asa ukala. Hallelujah. O vaia le alofa malanga leo le kongolgi ainga. Whawhitai tama. A solo pēr ne malosi a maise al whanga wiki. Whamanuina sua whaiova. A pe o la koe o ke popole e o la koe ai mo. Pe o fi ka fa in ka le o langa ngai. Aleluia. Ia fa kai
ya urua fionga mo fa ke linga le ula bale o kama mele ngo a Leroy de ri o Leroy malo Leroy ia o matu malo si Leroy io ia ole ia a ole manga onga fo yo ngi ko inga le fa mo aku le vanga ma ole kwa ye le paka ya maile a maile a maile si o ko fingene ngo ya urianga simong yu ka mo ai mo okay ya ma si o uso la kiki fo ile ka ba so a fonki wang i o ma wa mai kala lo fa ka ko ri ma yo kingo yo nga vai fa le mfang sabat ia ya yu ka fo i momo mai so va fa nga wo so mo ko fa finger la ko ma fu ka yu ko so ma ko ai nga momo kai ya e fa pe fo i ku nga ku pe mai ku nga ku pe ide aso ma le aso yo ma ku ka ma ku lo i falo ka ma ku ya u si fa ya lo fangia la u fiu Taitama ya fa pe fo ya que lea y calclenes ya me se ko finge de loi wonin konge fa fo lo fe ngai o ia ma yo kingo ya akwa mare lo ma ko ai anga ko fura ko me ngo foi a va ia la vale lo fa male anga le o la fio lo ma Taitama ya mo ki kuinga ko fo se wa finge kiki pa pe ngo malanga ku kaya ya usikaria e fa mo la kule o fo yo o pari okay ya fa nga ma lo longa ya kalo ku nga ya lo fangia ya mo al ko fi de mo mo manguia ai mi ko e fe ya o ia pera nga fio longa le Hallelujah nga onga yo ngi ko nga ku malo ka ko ma fukanga fonka kar ia fa fetai sa le au ia wa o mato falongo ia e mai se for fa fonga anga le tore tolo lo wina o mana onga ia fa taita ma mata ala tama ta longolongo ia le ngat foi le o tama fa to tua ile tua fa mai la tama lo paulo se a sa ta to puine me a fai ua au mai ta to le tua o ai se fa sanga tau mai ya te tatu o ia lava na le fasa o ina lo na lava alu a watu ina mai o ia ona o ita to umalava o ila to uma ia lena eta ua wa fa pena ona tu ina mai ile alo le tua soifua le au mo ila to fa pe fo in mai tato hallelujah pa mele lana tala ele foa i mai ea e ia o mea umalava whaatasi mai ia isea. Wale ngata ina foa i umamai mea tātou te mana na oi. A ua foa i mai fo i male alo le tua. Ua foa i mai fo i Yesu Keriso. Aleluia, whai mai la ia leo Yesu Keriso. Amen. Thank you, Jesus. Pauta, lea ua o sau. Ua o sau. E se itali uma o tō manao. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Whai mai, lea tātou te tali tonu ina le whaamaoni. Ona ana toi soi fua malava Yesu Keriso na maliu. Aina toi tū mai. E whai loa ia i tātou. O ia lava o lea tua tanu na. Whai mai la ia lea ua mai a. Le au. Whai mai Yesu ia to e lefti a finei. Ua mai a. Ua whai le nei mo oe malo a inga. O ta matina matutua. Aleluia. Se o te o pito i titi. Ia ai tai nane fo i o le whainga malanga le a fine o lo sauni ni atu i atu no mamau. Aleluia. E ta i alala ua fio. I nunga le ea. O le lau ele ele. Malasami. Ia o Yesu. Oh, praise God. O le leila na lo tātou utua. Aleluia. O a mea uma wa whaonga ina e a li ima e popoto. O le neila lo langi e iai ia va alele o mea uma e whio ai. Aleluia. Au noa male atua. Amen. E whai va vale la vale wha moi moi. Tasi lona. Ia. Ma Yesu Keriso. Ia. Ia o Aleluia. Le au. Wa umana whai. Wa whai le nei mo oe. Amen. Mai to angai whatua tua mai a tea.
To angai ba ai ma ia te. Amen. Hallelujah. Amen. Wai le ai lava se me Answered tas. prayers. Io e whaftai. E whainga tai lo tātou atua. Hallelujah. Ai le wheta lai lunga lava le nā sātou. Na ia wheta lai ei whauta ua whai le nei mo oi. Wai lava se tas e sau e ave fua. Amen. Wa umana tutongina e le tau o le tau e le pala. Hallelujah. Amen. O meo le nei lalo langi e whaatau I tupe ma o loa ese. Praise God. Ei, e le taimi e pala ai. Hallelujah. Ai, o le tau o whaatau wina I Yesu Keriso o mana o ngai le afiafi le nei. E le pala. E ola I le olanga nei. E ola foi I le ola e whaavau. Amen, amen. Iova, whamanu ma whaanee ne e ina lau suafa. Whaatau nuu le mana lau wafionga pa ia le atua. I lau watali I e na te iloa oi. Na te ana ia te oi. Na te iloa wala au ia te oi au fionga. Wala au mai ona utali atua I le ia te oi. Amen, amen. Ola mātou ta talo lea o I lato umana tā ua uma lato mua. Ona ola mātou taimi a ua sila fia umai le atua. Amen. O e mātutua se atu se opito I titi o e o ngā se ngase so se matua tinga o loo iai. Tama ea o a aupa ia nai te a apane, te a apatu, te a apaifu. E te whatu lai, e te wha mawhanawhana, e te wha malosi, e te wha fia I lau whana. Whaftai tele Jesu lau whautua e alofa. Amene. Amene, amene le au ona la tātou taimi whawhetai. Kere ia ke urua wharekua ku sa kārtanga mauria mo mga onga ngi ainga. Amen. E māsalo salo fo le loko le whamangianga. Thank you, Lord. E whaperawa onga kako whea. Hallelujah. Ea, ngā vai o sako. E se kaimi o le a kua fo I le polkala mengi. Ea lo whangia, kau kaire ri o ruala le a koe fo ia ku ia ainga o lo whakari mai whangau mahai. Ia langa fio. Whamangia ku sio ku whinge ki a kongolo a konginga u kāle lako. Whamangia de koe a koe mara whangau ngei po. Whamangia ke urua wharekua kako polkalame. Oh, glory to God. Oi fua ia. Fua le au. Fua. Oi fua ia. Whatalo whātiu wala au I le leina malo la wale unu sai. Sauno mai? Whatalo whātiu a tau mo wharetua. Malo whau? Malo. Ua lava na watut whaftai. Tato whamaro. Jesus. Mana ia na maro si dia fiafi. O fionga pa ia le atua. Glory to God. Wa lo fai tau fia lava fia ia I tusa ia le ato ma le ato. Yeah. Jesus. Awa o sui va ia o lua o le atua. Mana ia. Tua maftanga ma le tu e teivi. Ma lava le fai foi na galo talo fai fai pia. Le galo tato maftanga talo le vai atu le vai atu. Pei o le mea fia lo loto. Hallelujah. Tai lava. Mana o ngā māsani a sito watua i eise o tāma la ua whai malanga atu nei I Afrika o no misionare o I to te fulat o malanga no mua o mai whai atu le whare mo tangata mo nai whana were aini meni no fuai e a le la ua o atu le tolu vai atu le toi wai na o miese talo mo lato whai ka malanga I nei whatau no man manuia malanga iai se au whanau o lo ngā lue mo ngā lue ngā lea tua te whatwhitau langa. Se tasi fo yo se au whanau mai Australia. E tau nuu mai fo I le sa. Ea ai mai se fo. Se au whanau ma la tau whanau. So se I tua leira langi nofo mau mawai. A lo mau ala vaso ta ira ma lo talitolu. O ta talo fai pia. Le so ta ia pia le ato ma le taimi ma le taimi. Mai se foi nai matua kalesia ta mama tina matua lo mato so tai pera pa marosi au ta si de ta se wa o matua o te tau sanga o e ga feta ia de upo ale tua ia e mai se foi o mato ai ga o malava so se tu le tu no langi ono no fo mau mo wai mo perso ta iga era talo e tai foi tai bio mai so tai tala lo fato ia e mai so la to fa na ma la to fa na I lo wava lava ma lo fa lo alo ia te o do fare tuo sui vai o le tua amene
Malo whaau, malo le tatalo whaafitai. Whai mai le fionga le atua. Awa o Yehova lo atua. O le ua ta ofi lo 5 tau matau. O le ua whai atu ia te oe, awa e te whewhi. O au, o te whesosoani ia te oe. Yehova aula mātou ta mā, e le whewhi le tangata i loa la wafio. Ai a wha amanatu wa atili ai le wha au sofia. Le atua o lona tatalo atu ta māle nā ua e wha afufonga i lana wala au mai, whanau malanga mai le atua, i le avai aso le atua, i a manuia la lato malanga mai le atua i ala tele vavave, le atua i a iai la wafio, tau nuu manuia mai a inga, si ana tama malanga atu wha misionare le atua, ai ua nisi ngā ruenga o mai to e avatu nisi mea o le ngā ruenga, o ka whaafetai mo nganga le atua, whaafetai mo e le atua, o lo o afia malangona le fola ina le atua o le tala le lei, le upo le ola le atua mātou te tatalo mo oe ia whaalau tele, ia whaalau tele le apa, ia whaalau tele le, ia tangata le atua, ia iai le anganga le atua, o le talitonu i le nei taimi, a o whaalongo ma whaafofonga ia wafionga ta mā. E oni atunu a tonu e mana o mia le tele o mea le atua whaafetai mea o mawai 5, ia e whaoaina. Le atua la lato ministry le atua ina ia sanga maua le atua le fesosoani mo nai tangata ta talo mo le alua le tala le lei nei nuu le atua ya afia ina so se anganga le atua apatu i o le atua o le tatalo le atua alitina fa apena mato ma e kale sia uma le atua o mato ta ua ona o le anganga le o le sa ili malo o le sa ili atu ia tunu o lo fia maua o lo fia ai ma fia inu ia o fionga le atua le atua whaamanuia le atua ia alu ma le mana le atua au fionga o lo folofola ina tatalo o lo tatalo ina le atua o afoi o lato ngā luenga o lo whaia le atua po o nunu le atua e tele le mativa le tango lima ia le nā o mātou whaafitai le atua i lau foai Whawhetai, ia maua le mālosi o le tangata whai ngā luenga. Ia mana au a fionga le atua. Ia sanga whaaloto te teleina le atua. Whaao Sofia i le vaa i atu. I le pale mai o tangata. Ua maua, mātou maua le manuia. Ua maua le a fionga le atua. Whawhetai mo o lo puno nau matatalo. I e ka le sia sa moa uma ma le lalolangi le atua. A wale tala le lei tala i atu. Ia tatalo fo i muta mamatina ua mātutua. E moni le atuai ua mātutua wo o taimi whaingata e mātou te tatalo a o iai a o soifua pēr le atua o lo o iai le ola o lo o iai le manuia o lo o iai o lo o tausia le atua o lo o iai le leo o lo o vivi i lava i la uafio o lo o apa atu le atua taimi o le tangi e tangi atu le atua taimi o tinga atu i la uafio whaafetai le atua whaatu lai masanga whaatu lai le whaatu atua ia sili ai le atua le whaafetai au alatou tatalo le atua i taimi mātou te iloa le atua taimi wale ai sesi o tū le vā le atua mātou te talitonu o lo tutui le vā le atua i le tatalo mo Samoa i le tatalo mo New Zealand ma Samoa uma ia e maise le lalolangi whaafua loa le atua whaafetai a whaamanuia o lo tausia i lātou whaamanuia whanau a inga a sia singa le atua ia mana au whetalainga le atua o lo whaitauina ma whaafia ina i o lātou loto whaamanuia whaau le atua whaafetai moli mai whaafetai amo mai le atua o lo fia maua tatalo. Whala tele sona manuia le atua e pei ona e whetalai o te le tu ua oe o te ua maulo 5. O le tatalo lea ia la atu ia kerisa lo mātou ali. Amene ma amene. Amen. Whaau. Tai lava. Wow. Talo whai. Malo whau. Ia whaftai. Mala au mai. Maria le po. Aleluia. Bada lava le talo ia so la vole vai ia so me vai ia. Ia whamanuia le tua ia te unua. O lua aiga ma lua whātau. Ia stemi foi ia tua de aiga de ia fia leo pui e valutia de ali. A wala uva. Ia foi le weekend. I le alofa whātasi o le tua mo tātou.
Ia o le mara au whaafitai vi ia o Iesu. Amene. Amene, soifua ia whaau. Soifua. Whatalo whatu sa te blau lunga le laina sa o no mai. Malo le on sai. Talo whalo me masanga. Tonina. Talo whatonina. Ia, malo lawa whamalo si tato mawhitanga talo. Ia le atua le whamalo si nei hoi tula le afiafi. Whaafitai foi mo talo tanga mo lia na vai aso. Mo au siau e kalesia e mai senai o ainga uma me siau whanau. Ia lava le atua le ngaluenga pai tia. Ilia vai aso, ma lea vai aso. Ai o mana o nga masani lava. Le whangaloina si utamato ina ia whamalua ma le no whaalo. Ia e mai se siau e kalesia ato o malava ia inga taitasi. Na i tamam tina matua se yo na i alum whanau. Pai wina fo se au mga ruenga nisi le nei aso. Ia e mai se au o nga na i whanau. Whaftai le angalilei o le atua. Ia e mai se fo ia le whangaluina lava. Nisi siau e kalesia o lo whatau tolia pe mai tu ngā le nei o langa. E tui natu lo matatou whono talo whamon mole. Le ngata ia i latou. Au latou uma o lo whatau tolia so te mauta ngase ngase. Ia e tui natu tatou whono talo whamon mole. E mai se nai o ainga uma lava i so se tūre lalo langi ma Samoa. So ia nai o uso matuangane o latou whanau. Ia mai Samoa o lo ia i foi nisi o ainga. Ma o jau whanau foi tono le nei atu nuu. Nai o ainga uma lava. O lo whianga i foi nisi ma ke au mga ruenga whamon mole. Ia. Aleluia. Whaafitai foi le atu o whanongongo atu ia le au malili o lo manuia i la ua ma le ainga. Whaafitai le au malili mo alo whaanga. Ia manuia lava o ua ma le ainga. Ia. Whaafitai foi mo le talia mai le wala au atu. O mana o ngana e tu ina atu luma le nei tu la. Ia te o lua o lo taitai el tātou mautanga whamon mole lava. Ia vi ia lava le. Lava pea le. Pea lava pea. Whamalenga le leio le atua. Amene, amene. Aleluia. Amene. Tina tala. Iwe, aleluia. Ia le atua. Tina ele ngatina tala e tina matala. Amen. Tina taulongolongo. Koe maila. Aleluia ma whawhetai a Iova i rai. Mō mea umalava. Le ola male malo si e tā ua. Koe mai e tā ua le ola male malo si. Al tala tuspaia. A e sili e lava alo walofa le atua. Oh, thank you, Lord. Aleluia. Le whaalatanga wa e saunia mo o tangata umalava ia sa tōlau lawina e lo wafine. Amen. Ile nei fo i vaenga o le pō. Ia. Aleluia. Amen. Whaaftaita mā ona e sele mā nai o lana tauloto. Ia. Na te tauloto ina umaswafa o ilatou e o lo mana o mia le soasoani. Ai oli ai o matauloto. Aleluia. O lo e sila fia ilatou uma. Wa abea i mātou oni e tau longo malango i ona mana onga. A ua ia tō laulawina uma atu suwapa uma lava. A o si onga. Ele ai lava mstasi e lilo. I lau sila whanga o latou suwafa. E o lava i sina manuite pa uilunga o le lau ele. O lo e maitawina uma lava lo mātou tu. O le mele oli e o mātou loto. Suwafa manu malo Yesu Keriso i lato uma o ena ia tau longo ina o au nā le atua o ta māma tina mātutua o uso matuangane e ei fo ini se e lava ina la itia e maua fo i lava i tino mawhatia. Aleluia. Praise God. Ai mai se ai leli i elo mātou tamā e tu ina atu lava ia. Ia. Lesu wafa manu mala Yesu Keriso. Ia ona i loa pea ala o loa lofa malo mala malama i lunga ia te ia. Pe moe ai ala mai na te iloa oe. Pe ulu fafo na te iloa oe. Pe ulu mai tu tonu na te iloa oe. Aleluia. A te talo foi. Na te iloa oe. Ia vi ia oe lo mātou te mā, lo mātou butua. O lau fio lea e te tali i ona mana onga. O lau fio fo i olo e wha o so ina.
Ia lona fina ngalo taulongolongo. Na te taulongolongo atu i lato uma oe na te sila fia mana o mia lea. Le whaamalolonga e maise foio o lava ia au nā lea tua. Ia lo mātou ta māpa iai, ia whapenana whaalaua i tele pēa o te tatalo ina ia iai lau whamanianga i lunga ia te ia. Ia malama pēa ala o lau fio ilana sila. Ale ngata i lea ta mā i te whaatupuina le loto fia. Awa o le loto fia o le vaila aua o ngā lea. Amene, o lo umawai pēa e ia le malosi. E na te ai mamao ai, o e fo i ona tua na te iloa, ona o lau fio lo matuta ma, ona o i le ai lava se me lilo. I lau sila whanga, ma lau whaafonga, ang o te talo. Swafa manu malo iskari, so ia te mawa matou ilo, e le pupu o a au te apane, apatu, apaifo. O lau upu fo i ole upu e ola. A matou tau talangi, ia le mana o lau upu malo matou whatu atua. Au a fionga tari tonu. Wa whaia. Aleluia. Ola mātou ta talo lea ma le nganga whaafetai tele lava. E whaafetai ai lau a fio tani mana o whaafafonga ta talo alofa fua ma le alofa muti vale. Manu ia le pole. Le whainga malo longa i lātou uma o ena tā ua. Ele tina, ele ngata ile nei po le atua. Ai to e whaapopo ina iai nisi aso, ma nisi po o le soifua. Taita mā. Ai mai se ono wa fine na bala au mai lo mātou ta mā. Whaamanuia le nofua alo ma i lātou uma o e pi i toto, pi i iri. Iai tinale nei, oh glorify your holy name. Yesili le atua na e whamania e lona loto e tusa, malana au nanga e ana ia te oe. O te talo le Yesu, o lo uswafa wala il bala. Amene. Amene tonina. Whaftai tele lava mo le taria mai o le mana. Kataramana. Ia manuia tele lava le luanga aluenga le isu la le afiafi. Glorify your name. name. Foi sau bolo tu mai le foi. Hallelujah. Tele lava toi taimi. Te alofa tele mo ua mo lua ainga. Ia. Ato faso i fua mai. Soifua ia tonina. Amen. Faso i fua. Soifua. Tolu fitu te silima iwa tolu, malo lava le tapua i malo le tatalo mai a inga, ia wha pēnā fo i le wha fonga mai. Ia o le nei taimi le te wha ai mai sanga le pisi alo uli mai i. O le wha alo i tangata ia. Hi to Ayodel Miracle, hello, thank you for joining us from Auckland, from Radio Samoa. Ta alofa fale knows, ta alofa wha pisi tolo malatu. Tulo i se use sele ta unga o se suafa o sesi. Chrissy Lam Sam, ali o ainga apera amo leo fale tangoai, fa malo, fa hello from Tatalo Samoa, Amelia Mikaele, malo le fa malo si mai. Ia manisi lava ne te iwa le maua me le foa, vi ia le atua, malo mele vi ia le atua ngā uta le ota o lo tapua i mai ma tatalo mai vi ia le atua. Le la fai tawina le fionga le atua. Lo me le tato mana onga le lunga ele i o atu le siwa e ngole. Okay. Ele tato mana onga le sau lunga le YouTube mai a Selina Siosi. Selina Siosi, ia. Mana o mia se tatalo mo Selina ma le whanau whapelo no solo o whaatasi le neipo i so latu fale. Ia. Ia. Male uso. Selina Siosi lunga o tanto YouTube. Amen. Ia, tu mai se im whaamua mea mua. Ia e tā ua fo ele te talo e umawhai atu. O Selina a whai o e whaafofonga ma e tāpua i mai. Whai mai lea fionga lea tua isa ia whaase fulu whai upo e tolu tasi. Whai mai o e whaatalitali ia Yehova. E toi whaafawina lo lātou mālosi. Lātou te si ia e apa au e pei o aeto. Lātou te whemo e ia e le vai. Lātou te sāva vali. Ai leti ngā ina. Yehova aulo mātou ta mā. Ua e sila fia mana o moni o Selina le atua. O la ua fio e mana o mia. E mana o mia le atua. Le whaailoa atu o lātou manatu. E i mātou le neia fia fita mā. Selina ma le whanau le atua. Ia e maise le a inga atoa le atua. E mātou te tatalo. O a mea o fia maua po le malosi. Whanau ia onga, o le ainga, ma le manuia atili le atua,
o le soifuanga, o le malosi le tino, o le whanau ina ia manuia, le atua mātou te tatalo a apa atu, asia si atu ia te ia, ma si ona a inga le nei a fiafi le atua. E le aise tasi o mātou e le fia tatalo i le nei mea o le malosi, ta māua e iloa mātou te nau, le atua wha malosi ia te ia pei o awa fionga i le nei a fiafi. O le whaatali, o le vala au, o le mātou whaatali lava, o le mātou vala au lea, o le vala au i la wafio. Whai mai e toi whaafowina le malosi ta mā, o a lava moe mitinga mo a inga, o a lava moe mitinga mo whanau, e ka le sia nuu, ia ma a inga pele i sa moa, ia po niusi la foi. Ta mā, e te sila fia tuli manu e wha, o lona a inga, ia e alofangia le atua e. Alofangia ia o le tina, tau singa o whanau, ia e mai se fo i le a inga. O a mea o fia maua, le atua, ia o le na ua mātou tu uatu i la wafionga ta mā. Ia iai se sao, ia iai se ai, le atua, ia iai se vi inga mo la wafio le atua. I le vala a watu, ia ma la wafionga ua wha malosi atua ai. I le neia fiafi, ona o ke riso. Amene ma amene. Tai lava sau, ia, o le pei mana tua le na sau le kole ale yela ulisi le asanga. O mai lau te talo le na, ai se iyo. O le na ufa talo fatu ili tangata isua faya e yo deo, o mele foa, e uma lava fale nous, no si, e uma o lo tapua, ia pe wo masau, ia pe le wo fo ima maua, e le ia afia uma lava ia matu te talo. Maria Schuster fa apelo te va ayatuai, Tabitha vatu yono, yo e ngā uta, malo, me le foa, pe ia isi o teile o te vai atu le mata mai Hawaii o. Whaunga, yo wa aula mātou ta mā, wa e si la fia lau whanau, wa e si la fia o lātou mana onga le atua, pa i atu, pa i ane, pa i fola, wa fio asia si atu i a inga le atua, mā whaunga le loto ma le anganga le atua, fia atu i lau wa fio, wha malosi i lau wa fio le atua e, a va ele fisosoani o lātou au tafa ma o lātou lima le atua, moe me tinga ia manuia o lātou a inga ma whanau le atua e, ia wha apea na e tali atu ia i lātou le atua, wha afetai le ola ma le soifua o lo maua le nei taimi, ona o ke riso o vala au atua e. Amene ma amene. Aleluia. E le tata wala au saununga le. Ia, sauno mai ia? Ia, marau sai fua ia rukiga. Ta alofa lava. Ia, ola uile numa ke fogi. La uli, malo. Ia. Ia, se kwa ngi ai ngai. Como kako fonga kalo mole. Ia, la uli. Ia, kinga ya upu malu bilinkongi. Marfanga bilinkongi. Ia folole marfanga i otawa. Folole. Pasili marfanga i otawa. Tara. Awa marfanga i otawa. Wai sauno. Ia mbua marfanga i. Wow. I mangele. Ia malusunga. Kaikelea marabangoa. Aleluia. Ese lelele yo le atua. Lauli. O lauli le balau mai. Ia, o lauli. O le fio. Ia. Talofa fo ila sunga lauli. Malo lava. Aleluia. Ia wa e tolo lawina ia swafa uma o ila tu. Amene o e wa e manatu ia ile ne fiafi. E tari tonu. E to e te ele ani se o e manatu ia ana fo te manatu mai ona o le tatou taimi. Ta silona. Ele le lava le atua. Ia. E sila fia ele atua mea nai e lo mafo fau lo loto ma lo nganga o lo fina ngalo fo i mo mea o lo e mana o mea ai mo i lato tato tu ina atu i le atua paftaita ma o la wafio o le atua o le ola nei ma le ola ele uma o la wafio fo i o le atua o lo fina ngalo ia manuia o tangata o la fina ngalo fo ia maua e tangata uma le fefa mangalo ai ona e ia ile langona e te mana o mia le atua ina ia whaia whaale leinga. Ia, whaale leinga. O te le rupulame wa mai ele nei mana ia aile leilaba o ele atua ai iai nisi o lo ta ua. Ia po mana natu ia ele tina ale nei e mana o mia le whaale leinga whero whaninga whamanu ianga le atua resu wapa manu malo iskari so le li a apane apat a pai fo iau a au a wafoi. Ele ngata ina le pupu o ao e te pai atu. Ai, o la wafio foi. E te le matiba laba i se metas. E te le matiba le malosi. E te le matiba i le tamau aima. Aleluia tama. E te le matiba foi i le whainga o whaale leinga. Awa o lo fina ngalo lea. A mato vala a watu e te
tali mai. Ona o lau fio o le atua tali manao. E te sila fia mana o ngā uma o le mafuanga. O le bala au mai o lo fine ia lau. Atali ia lau. Atali ia lau. O ia. Glorify your holy name, Father God. Le atua pale o le mamalu. La e o le vi inga. Si o mia oe. Ile mamalu ma le mata ngofie ona ele leila wo fio e mata ngofie ai mamanuia ai mana onga wa to lawina I lato uma e lau au na o le na bala au mai le nei fiasi o le leile o elo mata wutua au fionga bala au mai ona o tali atu ai le mea nai tau te mana na oai na te leo ta ua uma mai mana onga ai e elo mata utarutonunga e yailo na mana onga e au tu pito ia ina ia manuia I lato uma o ina ia ta ua mai. Vi ia o e ta maua o e o le atu o whamanianga. Wa e fio mai Yesu Keriso o lo fina ngalu au wane I whano se tasi. A ia maua umale o lai whaavau. O lono winga ia maua manuia e te fina ngalo e o lai le tangata le lalo langi le nei. A ia whaasiri sili o na maua manuia. E ola ai mātou, I le ola e whaavau. Whamania tele lava le atua I ala uli. Maua le fia, maua le sile mu. O sana. Maua foi e le tamau ainga le tino. Ai sili la le anganga. Ainga umana ia tā ua. Neli ie. Apa ane, apa atu. Apa I foi e yo au. E ala I lo sua. Pa Yesu. Amen. Whawhetaita maa la auli. Whawhetai wala au mai. Ia wale ai. Aftai la auli ia. So a Keriso a mene. Ia sauno mai le wale laina malole ono sai. Talofa. Ia fasta te ulo la uso I fa Keriso Keriso. Talofa. Malo so I fo mau malang manu ia fo nei sai mele po. Malo lava. Malo lava le on sai. Mai talo fast fo I sunga ia saulo tu le foi. Ja, maar ze wordt dat zo van salo bij Halleluja. Ja. Ja, pastai lava mono wa noa, malo don sai for por kalam. Malo te nota mama, vi ele tua. Halleluja. Amen. Wale vi inga mal pastai pe no fa for pe no mole tua nei po. Yo masto foi na lang wasu pi ale. Sai foi le tua sa manasuala. Malo lo pe na lang. E whakta ele atua le uma wala wa wanoa. Halleluja, amen. Ia, o umana o ngai pe na mo muan whaftai mo mua tu lava e se ulu le austo, tu lau ulu pa ia whan ale tu no uman malu le atua. Martasu o fonstalo, o na umana ongan tu inatu. Whaftai le talo, tai le anga lei, aia perfa unga le anga pa ia. Ia le atua I mea uma, I umal manuia mea uma. Foi pelvi inga mal fastai le tua le no at fastai mo te ulo farsua mal fonsalo ona lang ina uma fonga no mo le tua soi fua fastai foi le tua sa fana sa na tu pa wole flu e fastai le tua fasolo manuia uma sai fa malo longa le tua talo lava mal valau Papo puale tua mea uma au wane ngalo so pele sugariso fa ai vai la au a so ma fuala au inu ia me tartonu o ia le anga le mar fa malo lunga le tua ia se o so uma ma no so sina ia se o fa na fo ia tu no ma tala no fo ne vai a solo manuia la so uma fa mo le mole so atu persa so fon salo fa dia le tua ia la so poi ma la vai Famol mole le anga pa ia famnasi o la soloto awane ngalo le atua soifua famua mua le atua I mea uma na la solo le maso mautinoa le pa ia le mamano le atua le mavai e le noa maso ainga fo I Samoa Hawaii America Samoa ma America engelangi fo fana usi utua ngane lo iai maso maua umatala lo manuia I la so lo alofa mai fo sa so fonstalo awala to tartono ma amene o lo mana tua ela to tanto fonstalo Israel sai stasi fa pe foi le sai o farso ya esti ya o la talo foi ya tsina ya ni so tai mi mo foi le fulu
ia ona na tu lowa na ole loto i mea ole olanga nei fa leina o mea o me tono le ainga ia fa mole le to fa mangalo ai ma wa persia si vi ia le li ai lo tele ma o lo fa le sua a stai fo ina mana onga a stai fo lang mai fa dia le to se fa na uma sai to lo fa na nei foi tu le tu no lo ma so wa ma wai a som ni so fa na o sta mo famlia le tu e mia uma ona so fa pele su que so talo malao fa mo le sai to lo fa so malao fa talo fa stai tele lava haleluya amen fa fitai lo to mama fonga manuia vi ia le tu fa fitai ia le tu i fa na usa ma wai i ngase o le tino i o maua le mwa ai le malolosi ai fai tau le fionga le atua le o e masani ai lava fai mai fa auta le i fa puina le au iova ia le mafa aola le mafa aola e le tuturi fo i ona talinga ile ma fa fofonga wow iova au lo matita mavi ia la ua fio le atua e moni le atua e sasi la mātou tau tala le atua, a ua uma ona e sila fia, o le anganga ia langona i le tangata le wafionga, ia langona au upu o te feta lai, o la wafionga e mamana le atua, e le malosi, e le mana, e whaaola, e whaatula, e whaafia le tangata, le nawa i o luma la nalisi le atua, whaafetai mo whanau i atunu mamau le atua, whaafetai lo lato malosi, whaafetai mo tima inga e talia le atua, o le anganga o le tina le atua, ia manatua le atua i mea uma, ia savali ma le manatua, o lo upunou le tatalo le atua, awa o ina le atua e, o le pui inga sili le nai so se sta maititi, po se tangata talavou, po se tangata matua fo i lava le atua, o le savali ma le mautinoa, e iai le atua, e iai fo i le o lo kavaina ia i le atua, fa fetai le atua, fa ainga ma whanau i Hawaii, Amerika Samoa le atua, fa pena i Amerika le atua o atu nu uma i salalau i aile, ainga o le neiti na ona whanau le atua e, mātou te tatalo, ave loalo wanga le lei le atua e, ia i longa, ia maua ni tala fia mai si ana whanau, ona olona punou pea lava pea le atua, e tatalo le atua, e muli ana whanau, e ala le tatalo le atua e, ia vivi i mai le whanau, ia vivi i ane i la uafio le atua e, ia vaaia i tangata, ia alofangia le atua, wa pe ele aise matua le neila lo langi e le tatalo, tama ia alofangia la whanau, aise a, ia ini anganga ni manatu le lei, ia vaaia amio le lei le atua, le tau sa afia o le whale anganga i te tonu ia i latou, le olo le upu malau fionga le atua, ua uma ona perfetaina ma tau tala aiti na ai maise, au na le atua, ma tau te tatalo le atua ia whaapea, ona e wha popo atu i whanau ma ona ainga, e uma o lo whai ainga, e uma o iona ainga i Samoa le atua, tatalo i le nei vai tau le atua, se vai tau o fianga, se vai tau o le vivii, se vai tau o le fesosoani a tili, se vai tau le atua o ni moli mau le atua, o le mana o fionga le atua, ia tau tala, le tangata ia vivi le tangata e fia e loto mama e whaalongo atu o vivi le atua e whaapena ala ua fio le atua tatalo le atua whaatupu le tō whaale nei tina le atua whaafofonga i le pongi sama le malama e puno wai matu le atua a wa a inga le atua e wa ai maunga ono le fia maua le fesosoani e wa ai o wa ai ane i whanau ia onga ia maua ni tali whaafia ina le loto le matua e tāpua i lawa ia le tatalo tama atua e la wafio fa maluluina no loto ia taimi le tuai e fainga tai le savalinga fai mai ia taimi nau ina ia le lei mea uma lo na malosi le tuai le malosi le tangata wa uma e ave ia le na malo longa le tua pe lava ona faia le tuai le lalolangi le tua na uma ona e faia e sila atu e matango fie mea uma na fai. E whaafia ina i mātou, whaafia ina ia, whaafia ina salu, whaafia ina sanga. I ngā luenga e whaia mau mātou whaapea. O le anganga leo le atua e whai le ngā luenga. Toi tilo atu, e manuia ta mā, o le mātou te talo lea, ia mamalo, ia mamana la ua fio le atua e. I tu e whaama turi manu uma lava, ia ke riso. Amene ma amene. Amene. A
Dai tele lava no me mor fonga ina mana onga. Dai fo ta sanga mo lango ina mana onga sina. Ele nei po ma ta o fo talo. Lo fa fonga lava le tua. Fa manuia le tua te o lo fa le tua. O lo fonga mo lu si fonga. Ya lo ai male male le talo fo talo. O srai le tai tasi. Tele ni nga ngai tutu mau. Ia mau le o le fa va. O ma sa ni le tua mo ta. Alo fa tele asu. Manuia lu weekend. Manuia fo sa pati. Alo fa fo mo sa lo tu le fo nei po. Alo fa tele asu. Ya, so fua ia lo to mama. Te fa se fua lo to mama. Sanga le ele taimi se talo se talo Ia o te talo aleluia. Ia mo e fa no noa. Ia malo lava. O e o mali diu po e se si o e te ton lava mai le lava le tua fo. Ia, aleluia. Io valo matou watua o le e ona le pule. E avea mala e fesu iai le soifua. E momoe fia a e sau le oti. Ma whaapena ona ave esea. Ma whaariliwina i le tangi. A o lau pule foi. Ete. Ete feta lai. E matua sili e le otele e loloto. E te whaapena ona e suia lo i mata malingi. Amen. Ma le loto ma fatia. I oe a wafo i o e tama o le tautai poto o le tautai. O oe i teimi o whainga tā ma pōpuanga. Alleluia. Mātou te tali tonu ina wā wale aisesio i mātou wele o iai. Le whainga tā o mawhutanga. Te ia po mawhutanga wā mau. Ia inisi tā ua mai ia e mali liu mai atu no mau e le mawhaira malanga atu iai. Aleluia, ala mātou te talo suafa manu malo iskeriso. A vea fo ia tūlanga matūlanga. E whapena ai ona sa ili a tili. Mātou ila o fio a o mātou ile o langa le nei. Aleluia, wa o mātou loa a o mai le o ti o le staimi e toi sa ili ai. Ai o le talo mo ila tau e o lo o soifua. Ina ianga le leila o fio. Whaamawhana whanati o la tau loto. Ili sua whamanu malo Yesu Kiriso. A vea taimi whapene e toi sa. To e ilo ai le whawhao e toi sa ili ai. Ina ia whapena na tu ina atu ai. Ia whanau i mea wheo ai ai. O onga, o ngā luenga. O malanga e whai a pēa i lea mea o e whangongota. Ina ia leo ina e lau fio. Ina ia vao ia ai ia tala ia mamalama pōpuanga e wha amomomoloto. Leli i elo mātou watua. Ai le suafa manu malo iskeriso. E mātou te langona ina fo ionisi o tala mai ala leo le atua o mea olo tutupu. Ai mātou te whaalata lata atu i lau fio. Awa ele se mea mātou te mawhaia. Pe au noa lava ma lau fio. O le mea le iai. Lau fio e le pupu o a e te apa ne te apa tu tama ea e te whaatu la ele tangata mai o na mawhatianga. Ioe e eilo a mātou langona le tu ono le to atele o tangata mawhati e tu tonu o a ai o tangata mātutua. E o mai ai le taimile nei o ta i fies furu tau sanga le tua e le o mawhai o na asia e ni o lato a inga. E ta talo ai se wafa manu malo Yesu Kiriso anga le leila u fio ia i lato. I oe wa alo fina ngalo na Yesu Kiriso. Alo fina ngalo mai ia matu o yasi yasi. Ie matitiva o tangata matutua, aleluia. I oe le atua o le loto whano noa ma le loto momomo. Wha manatua ia i lato a wina atu sau au whainga luenga. E to e ta watu ia i lato, to tele e ta waso. I oelo mātou watua, ia penana whaelo ia i lātou nisi na tā wasa o mai lava a o lātou la iti. E o mai le nei taimi, ia whamanatu ia i lātou. E iai fo e ui lava ina lātou le ba ai mea le nei lalolangi. E whamanatu ia i lātou. Ia wa tāu fia fo ima teu te wina e le atu o lātou fofonga. Ia une i va ai i mea o tutupu le nei lalolangi. Ia e teu te lo lātou va ai. E va ai i manuia o le langi. Vi ia oelo mātou tamanga le i whai le lele ma pepe fau. Jesus.
E le suafa manu malo Yesu Kiriso fesosoani ia li ima tama ita i fo mai. E o te tonu pe uma lai fai mai sawe ele tatu talo. Ia lava lea tua. E lo suafa Yesu. Amen. Amen e malo sanga sa no mai le wailunga o le laina malo lava. Talofa. Talofa. Oli. Talofa. Ia. Famole po maua mai. Le wa maua atu lo ia. Na wai lalo lau le tio, le wala ngona atu, ia. O ia, le ukapele le kio. Ia, saunoa ia fetalai o ele uso. Fatai tele la mole avanua. Fatai po mota sanga le vai asur ele ngo vile kuai. Ia le atua i oe. Ia wara le fua maura le kio fua volevo. Ia, ke vile ko fatai le kakano mai wai. Ia. Le sa pare konfungani lo neka. Ia. Sa bale ampu la lo ai o mai fasi kanga ko le ulo ku ba ku le alua pa kai mo mo alua o mai i ka fon kalo ole me fa vai ya ngasa ma wa ya ulo kwai TV Christian program ya ngare o mai le lo ku di ka o mai fa lo la ko vota mai o mai ba ku ya ngai le Ngai malo. O kamisia te lo que lea le ngai lo por fácil. Ole ale kakalo ai fi mana ia le tala noa ai pole ale tatalo. No, ele ai ole nala ngona. Ola longa. Io. Ole ase. Oi pata ia ngai uso pele. O lua lava ole o o tora o auna o ilu au auna ia lele ia si tatalo o lo fo la fine le tua le si kusi foi ngai roso ki ka mai me fa pera na le ngo fa ka wa ka ko fon ka ka ai ka ngi ko lo maka pe a kare ma wa ku pa ka si mele ki o tatalo la mo o ele ne fia tatalo mo o ele ne fia ia ma si fa nga Australia Australia ia va pe foi se fa nga nengi o la ma nga o ke lo ska yo kre fia yo fia ngo fa ngi ia o le mere nga ia la foi fa pe o ke alu fa le foi ka ka ma ko kre in kare si foi nga fa a ka wa le langi ku sa pe ma o mai se sila nga wa ia la wo ye Yesu wa ia io o le ga sirin ka wa o le wingo na tala fa mo le au ki nga inga nga le o isis de vo pa nga mo kwenti o le la Australia ke ya ro ke le pa o rifo la lu fa ro ka sanga le tu ia wale fo ska ba le alu fo ma ia vai sole sele sa wa he never leave us no forsake ala le la tatalo la na le ia ina ia ska ka te pelo ai oli le la ngona uma atu mana na watu o le la tatalo ya o maile le na na ta inga nai te tonu ya te oe thank you so much fai maile a fionga le atu salamo Isaia 5:5 o lo na ala o te fa malolo fo ia te ia o te taitaina o ia o te toi avatu foi fa mafana fananga ia te ia ma o fa no fa atasi mai ia o lo te faia le fua o la ngutu o le file mu i le wa mamao a to male wala tamai wa feta lai mai ai ova o te fa malolo ina fo ia au lo mate tama e mamana e mata utia wa fionga ua mala malama ia ila wa fa fine tama fa fofonga ila na tangi mai io e malosi le si taimi ai le taimi e la ngona ai le no foto atasi tama ia ua tumu wa fionga le atua ia feta lainga o te le tu ua oe le atua o le fo e te feta lai e te fa malolo ile ne ia fia te ia e te tai ia te ia le atua ma te uti te talo le mana wa fionga o lo i tonu ia te ia le atua ile taimi wana langona ai le fia pa ia le atua upu ia na tautala ai upu ia na faita wai upu ia na fa malosi mai ai le ekalesia ia te ia na wo ia ai mai se le atua lona o langa o le faita wa fionga tama ia taito o lua ina ai ia le na taimi o le alava le nau mai o fa na alu atu i Australia le atua o lo ia i lava lona o lo na mauti no lava pe alu pele ai
e te lua whaatasi mai ia, e te iai a te ia le atua. Le atua whamanatu whaatula iai o ia, whaawa iai o ia le atua i le taimi o whaingata. Wa e moni e le aise si o mātou e le o, i mea whapenei ai mai se lava le au nofa to atasi. E iai le taimi le atua, e langona ai le to atasi o le olanga. O le taimi tonu lava na nae, whawhanga mai ai le areto mai lunga. O au nei ia e vala au mai tamā, mātou te alofangia, mātou te talo i tue whao le a ingo oli le atua, asi si atu pa i atu i si ana whanau, whaafetai la alolo whaane, whaafetai nau nau wane le atua, Asia ne fo ia te ia le atua. Ia mana, te talo ave ia oli se tasi le atua la te talo ile awala, ia pole mea e alu ia le atua. Ina ia wha amalo sia atiri ai le atua. Lo wanganga o lo i te tonu ia te ia le atua. O le talo lea e ala ia ke riso lo mātou wali. Amene ma amene. Oli! Le lava mo le ye o le fexo ai. You are the daughter of the kingdom. Le ye le kaunga. Ia. Oli, toi lua ko kasi ape lua makakalo ia onga uma lea. Kako se i maua se kaimi onga vidi leo oia ia manuia tele uso. Ia. Sei mo sai me la ko mai o feka kolanti. Ia, ma ngai foi nga kongu vi ia le tua oli soi pua ia. God bless you pa manuia tele le tua. Ia malu le tato atunu sa mo. Valo, ai mai te lo tunga. Soi pua ia. Talo mo. Pa soi pua oli. Ko kasi. Oi. Ko kasi ya o te fieta talo uso pu mai fa mangalo au mo lui poni fasio ma Julia o lo ile mafutanga i au se talia tama ma to te talo atu le nei taimi o tapenanga a wale fa lau teleina o le ekalesia le atua te talo mo le to fa pa ia mai lau afio te talo i filifilinga ma tala noanga fa le nganga o lo fai le mana o le talo mo Julia o lo ia le atua le atua ma to te talo le atua ia maua ni tala fia le atua fa lau teleina lau ngaluenga le se me mafaya vanga na lau nganga pa ia le atua ma le fata si atu lau fa unga i lunga o ila to itasi so se tai o lo fata si atu le atua e ta pena i lau fio e ta pena ma lau fio e sava vali i lau fio e fua mea uma le atua i lau fio tama fa manuia le atua fe malanga inga mai i tu e fao au te talia o lo ia i ai mai se lui ma le malanga atu tama ma te te talo le atua ia muli lo ina muli ina lo wanganga ia te ilato ile nei taimi ona o keriso amene ma amene. Aleluia. Ia vi ia la vale tua a e sau. Te tasi te talo. Okay. Ia lava Iova. Amene. O manu ma fa ne ina sua fa Iova ia tu mai lava lo loto ia te talo mo i lato o e o mafatia fo ia pe wangalo pe lato ele o mana tua i lato. Ia. Ona e to tele tangata fa pena pe a oina lo loto o mafatia. Ioe. Ale tala tuspa ia ile isa ia e fasu na leiva fa po se fulu ma le lima fa mai. E ngalo ele fa finela na tama na susu. Na te lealo fa ea ile tama alona lava manava. Mai le tala tuspa ia. Ai lava e ngalo ia te ilato. Ai le ngalo lava o ia te au. Wow. Yeah, hallelujah. I'm just singing. E le o se atua fa ngalo ngalo. Awa a fai o lo tātou wa tua na whaia i tātou. Wata ua o ia o lo tātou tama. Alleluia. O ia o le tama, ele ai se tama e tusa le alofa e tusa ma lo tātou tama lea. A lea la ua whita laila na fionga. O ila to uma o maua le loto whaanonoa. I ia Iova. Lea la ele o ngalo o tau i le atua mai e ngalo e ele whawhinela na tama. Na susu. Na tele alofa e ele tama alo na lava manava. Ai lava e ngalo ia te i latou. Ai le ngalo lava o e ia te a whauta. Ua o taia. Lo whatusa. O ua lo filima. E tu mau. O upa i o luma. Amene. Fai mai whaata alise mai lau whanau, o e na le petia. Mai e na whaata afuna ina o e la toute o ese ia te oe ia ea. Fai mai e whetepa te pai, o e i tu uma, ma e vava ai, o lo o wha poto mai i la to uma, ua la to o mai ia te oe, ua wheta lai mai ai e ova, o lo o la au.
Ia, amene. To e whamanatu mai o i lato o maua i loto whaano no whapena. Leo wheta lai mai lo te maro tātou te mawhai mai. O lo o lau. Ia. E te ofu oe ia i lato uma e pei o mea whaamata ngofi ai ma e fusi ai e pei o le e nofo tani. Aleluia. Luinga e ka umai ai e te le o nofo na o oi. Te me e pei o le o nofo tani. A o lai ai lo tātou watua. Aleluia. Ia vi ia lava lau fio te male alo male nganga pa i wha malosi atu, wha mawhana atu i se nganga o wha anoa noa. Ma nofo tōtasi, e hala i lau suafa Yesu. Paftai sau, paftai tama. Amene. Amene. Taimi, mole ava noa. Pafetai. A ole i mawhatu whaatu whawhitai a i outou umalea ma te tau mawhai lava e tik outou o lo Margaret Van, Arise Wepangango, Mila Pito Felongo, Yuji Kim, Okori Ogechi, sorry pe uma Felika mea ia, Meletia Lele Palupe, o e Amelia Mikaele vi ia le atua Yuji Kim. E uma, those that are online and are from overseas, oh, we just shake your hand through the air and we just say, God bless you. Thank you for joining us. May God hear your prayer. May He meet any need that you have. Meletia Lele Lupe, yeah, Nick Luciano, ma auto uma lava. Fa mole ole ta ua lava le fa fetai fa atasi mai e maua lava le loto tele le va atu e tele lava le puipuinga e tele na ya auto o lo fa atasi mai ia a ua tato o mai ile si ui o la tato polo kalame samo ai vi ia le atua ilo na lo fa ile ai ele o mato ne ia lava sa mato upu e sasi fa mole fa mangalo mai ia o le vai aso sa ua luma na inei ia manuia tele o tō maainga o sa lome micho moele nei. Glory, hallelujah. Ia tō whaia soifua sa mo o talasanga politiu ato, sa iuli politiu ato. Manuia le sapati ma le vai aso fōru suafa Yesu. Nene. Soifua sa moa. Oh
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua. O le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whana witi. O tupui pui la COVID is flu river mo i lato es fluon tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino i nei au nanga. O fisa whama i mangele i taftafane o le McDonald. A Manrewa i taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. E tolu sula fe tala le tino i tupe wata pena le Digicel mo lana whaapitoa. E fi soswani ai le tonga tau sui fuanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta i 5 selau tala cash. O le ase ina ia so for wale ta itasi mo New Zealand ma au se talia. Whaatau so top up luas fu tala pe silia tu mai whale olo masani. Pe lafo foi online i le Digicel Pacific. O le mawale olo wabanoa i le se. E te anga wa foi pe a lafo so se leni le My Cash a le Digicel i Samoa. E whaunga ai le ClickX Pacific. Mo nisi whaamtalanga wala au de over se lau tolu fa lua tolu. Sekia Digicel. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona tala le se leni ale UTOS ua toi whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe tā ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tala, ma le My Cash e ala i le ClickX. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le e-maili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Radio Samoa, kasilima i wakolu amo. Lawa tula mele tatu temile wanti wa luas furma le lua minute le tutona tala o le tula se fulu. Wha tafi tue ma le tautua na itina mo le tato por kalame o le te talo mo o e matango fie ia le tato por kalame le neia fiafie le manatu mo walunga ia ua whapena o na pa iatu a au whamano lo le tato tama ia ilanto umalawa pe o na whatasi mai mamana o mia le te talo le ngata ilungo le tato telefoni ia au ilanto fo i o whapena na tamtapua ima mai mo mai ilungo le tato Facebook page ma le tato YouTube channel anga leila tua ia te uto umalawa whaino whatasi mai a maise whaptai fo i naitina Salome Mitro moe le ngata fo i lea talusanga sa iuli puliti watoa mo le whatunu ino le tato por kalame maua pelo la malosi a maise mawhauwhaunga le iei fo i le whamano longa le atua mo la ua a wale whaawawina ia o le lata utua maise o le tato por kalame o le te talo mo o i lea so wharoile ma lea so wharoile se shona whapaponga le tato por kalame le na la whane whaafonga lea so wharoile o le vaiaso a sau nei pe a tato tau pule tato tau lia li ola ma le malosi mai le atua ia pe ona iai ia lo la tau tua ia male au unanga Radio Samoa Flima Iva Tolu Amboa lua sumale tasi minute ona ta leo le sefulu Sipula vea olo oile faato anga ole lupe la lelei ole mo etofele ole mo uelele ma ufa pepe le basa tele le taba e upa e pa uelele atu isasa e ma ona fulu oto mulie umi umu pa auli
Nai vafifianga mo tātou ile nei foi vanga la fiafi ya male tautua le Radio Samoa se fulu lima iwatonu amo ino tula male tātou teimi le wati le watu se fulu male fitu minuta na tale o le tula se fulu ya tale tula se fulu na wha matafi fulu le tātou por kalame se ufa filo i atu mo nei tātou wa woma paanga Maka ena Jackie tānu vasa so i fua manuia maka lofa atu mo o lua manuia foi malolongo le nei po Amelia Mikaele sina leo le ngata foi lea fata lofa ma fa manuia atu le nei po Selina Siosi le mafuta mailungo le tātou YouTube channel ia fata lofa atu foi ma fa manuia le nei po ya Maria Schuster alau ia le fatasi mai faaftai le tatalo a Maria Schuster alofa atu faaftai le fatasi mai le tātou porklame Jefferson Petros faaftai le fatasi mai salu suafa John Brado malor soifu manuia Walesi Jeremia ya meise nei woma nei paanga umalava ia le fatasi mai mele tia lele palupe malo faaftai le fatasi mai Raisa Wepa ngango malo le soifu manuia ia mai lanto umalava pe ona fatasi mai le nei foi vanga na fiafi ia male tātou tautua faaftai fo ile fa tatalo moniso ila tousa fatasi mai mila to filongo faaftai fatasi mai alo fatu manuia malolonga ia o le nei fiafi faafiloi ma fatalo fatu ma fa manuia tu fe amgaluenga Nisi o le tātou o tinu ua whapenana whiangai mangaruenga o le nei fiafi. Pamata Timoteo ma mea whaftaile whatasi mai ia ma ilang tō umalawa whaftaile whatasi mai le tātou porklame ia meiso ilang tō whiangai mangaruenga. Nai e tātou tua a sina whatasi mai maota malawa ia meise maota ngase i so o senofanga anga le leile tua maota umalawa whaftaile tamtapua i whaftaile te talo Waftai fulu mafuta mai le tātou porkalame. Sfuli babiru te tāts fulu. Ua sengi ai fu ila ngona o le tino ma le mawhau Ha o se whai titi fu i o le langi se i whaleo mai son Pasa ile olanga ai emole wila mai loa tu ai o folina ua pati pa anu tu ai nei
se pepe uala tafale uale ai male moe i le po atoa ua fue fue sisina le tai o Si foka ma tango fio lau fai pese ale Oski. Manisi no fatunga mo tātou le nei fuwanga la fiafi ia pe o nei ili tātou por kalame male tautua al Radio Samoa te furulima iwa tolu a mo. O lofa toi mo ila tau umalawa pe o na whaatasi mele ni a fiafi ina ua toi iwa minute na tā leon se fuku.
watula mali tatu taimile wanti watolima minuta le tutona talo leo le itula se fulu iama ole tawulunga fo na ole tatu por kalame mali tatu tautua ile ni fo ia fiafi molianto de fafte tele wo mapanga umala valo olanglo ia tatu por kalame mesele tatu mftanga ia pe one ile ni fo ia fiafi lo na so fraile ngale tui malolonga ngale fo ile tui fufuanga ile aswa taya mesele sapati ia wale samninga lotu ia matulanga pe ona yai fira ile tatou le songa fua ile lo famalanga le leyo le tua fa mangalo so matalanga o le tau tamali I falo le tua lo finagalo fa mangalo ma le tua na sau si fulu se fa so ifoia o une mataele fiu iva aya ele alofa wata waso ile masiasi wa ole tiufa amatala talule alofa wa to ne ingaloita isaufa aswa pele ne ingaloita isaufa aswa etu